please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly I Stadiwm Dinas Caerdydd, at griw sgorio. Pencampwyr, cyngrair y gogledd Genero Wrecsam y tymor dwytha. Mae'n croesawu pencampwyr Brif Adran Genero. O Alan fan hyn, Ciho o arbediad safon ag unwaith eto, Ciho! Moli Ciho! Wan tam yna gyfle fan hyn I Ciho drwad, mae heibio'r golwr, Moli Ciho, yr ail I Gaerdydd! Y dechrau delfrydol i'r ymwelwyr. O'r dyrniad gan y golwr, a Fion Price. Caerdydd yn llwyr heiddi'r fuddugoliaeth. Sgôr terfynol yma ar y graig, Wrecsam dim, Caerdydd tair. Croeso I Stadiwm Dinas Caerdydd, lle mae'r adar gleision yn herio Wrecsam yn y brif ddinas ym Brif Adran Genero. Ac wrth I storm eisiau agosau, sgwni pwy fydd eisiau'r triphwynt fwyaf rhwng y ddau glwb heno yma. Fi'n addo, hwnna fydd yr unig pyn am y tywydd glywch chi heno. Mae hoi fech wedi bod yn y gyngrair dros y Nadolig, ond nath y gemau ail ddechrau penwythnos diwetha. Dyma'r sefyllfa yn y gyngrair ar hyn o bryd. Mae'n 2 gêm arall o'r heddi, gyda Abertawe mynd I Pontypridd ac yn symud o fewn triphwynt I Gaerdydd ar y brig, a nath y Bari mynd i'r Seintiau newydd yn neud y frwydr yna am y bedwaredd safle yn ddiddorol iawn. Wel, croeso mawr ato ni. Mae Gwenan Harris yn cadw cwmni I ni heno yma. A Gwenan, mae Wrecsam wedi cymryd pwyntiau o bawb yn y gyngrair tymor yma, ond am Gaerdydd, pa mor benderfynol bu nhw o gael rhywbeth mas o'r gêm heno a cau'r bwlch na ar y brig? Ie, llawn penderfynol, ond fi credu maen nhw'n gwybod, os dim pwysau arnyn nhw, mae'r holl pwysau ar Caerdydd, mae nhw'n cyfle hyfryd o ran chwarae ar y arwynebydd yma o flaen y camerau. Bydden nhw'n llawn hyder a wedi paratoi, ond bydd e'n her anodd. Yn bendant, Gwenan, nhw'n I drafod mwy yn y man am beth am uniglywydd gan y ddau rheolwr yn gyntaf. Maen nhw wedi bod yn siarad gyda Nicky John. Well, Ian, following the Christmas break, there have been a couple of squad changes with some new faces coming in and also a couple of experienced faces leaving as well. How do you reflect on those changes to your squad? I think it happens with every squad. I think, every situation's different. We've got a couple of good signings in that I think, potentially three good signings in that make a really big difference. And yeah, listen, people want to play football and whether that's with us or someone else, that's just the way it is. So, we're happy with where the squad is, we're comfortable and, we're excited for the game today. We're getting back there now, we're looking a little bit stronger. Obviously, part and parcel of football, you are going to pick up knocks here and there throughout the season, but, we are starting to get more of our experienced players back. So, that'll obviously stand us in good stead to be able to compete against probably the best team in the league at the moment. Y ddau rheolwr yn barod amdani. Felly, Gwenan, y gyngrair wedi ail ddechrau penwythnos diwetha. Gath Wrecsam y fuddugoliaeth holl bwysig yna yn erbyn y Bari, ond fydd heddi'n her hollol wahanol I nhw? Fi credu oedd penwythnos diwetha yn bwysig iawn I nhw, achos bwysig I cadw'r momentum. Ni wedi gweld bod Abertawe wedi ennill eto pnawn yma, so fydden nhw moyn cadw o fewn cysylltiad o Abertawe, cadw roi'r pwysau arno, ond fel wedys ti, fydd e'n gêm enfawr, a gêm anodd iawn gan ystyried y profiad sydd gan Gaerdydd. Ti di sôn, bydd y pwysau ar Gaerdydd, achos mae rhaid ni sôn am yr hediad arbennig yma maen nhw arno. Maen nhw heb golli yn y gyngrair tymor yma, ond maen nhw heb golli yn y gyngrair ers bron I 2 flynedd, Gwenan. Mae hwnna'n anhygoel. Ydy, mae fe, a fi'n credu bod e'n dangos llawn hefyd, pa mor ddam a dwfnder sydd gyda nhw yn y carfan. Oes, mae gyda nhw cwbl anafiadau, mae cwbl o pobl wedi gadael yn ddiweddar, ond ti'n gallu gweld jyst y safon a'r profiad sydd gyda nhw yn dod trwyddo hefyd. Mae tîm 2019 yn gryf. Maen nhw wedi adeiladu'n dda iawn a maen nhw'n heiddi'r llwyddiant maen nhw wedi cael. Gwenan, diolch yn fawr am y tro. Mae'r gic cyntaf yn agosau fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Amser am egol fach nawr, ond y gic cyntaf I ddod mewn cwbl o funudau.
Nôl ato ni i'r brif ddinas ar gyfer Caerdydd yn erbyn Wrecsam ym Brif Adran Genero. Mae'n fyw ar esfod y rec. Gwenan Harris sy'n cadw cwmni fi a Gwenan, ni ffili anwybyddu'r tywydd. Mae'r storom wedi cyrraedd. Mae'r ymodau yn mynd i fod yn anodd iawn mas neu hynna. Ydym Manu, ond hefyd mae'n merched yn chwarae ar cae anhygoel heddiw. Yn anffodus, maen nhw ddim yn cael cyfle i wneud wythnosol, ond maen nhw'n lwcus i cael wneud heddiw. So gan ystyried hynna, fi'n credu fydd yr ymodaeth yn llai anodd na beth bysyn nhw fel arfer. Yn amlwg mae'r gwynt yn mynd i achosi bach o trafferth, ond mae'r dau tîm yn hoffi cael y pêl a cadw ar y llawr, felly gobeithio gweld o'r un peth. Ie, jyst yn gweud, mor falch bod y ddwy o'n ni mewn bach o gysgod fan hyn. Wel, i ni bron yn barod am y gic gyntaf. And your usual reminder, the English language commentary is available for this one with Katie Sherwood and former Wales manager Jane Ludlow. They're ready for you over there. Ac yn y Gymraeg, mae Cath Morgan, Gwenan Harris yn cadw cwmni i Dylan Ebenezer. Diolch Sioned, noswaith dda bawb, croeso i Stadiwm Dinas Caerdydd a'r sioe olau sy'n croesawu y ddau dîm i'r cae, ond mae'r tywydd yn croesawu'r ddau dîm i'r cae hefyd. Mae'n lif ac yn wyntog, ond felly bod yn danllyd rhwng y ddau dîm yma. Caerdydd, y pencampwyr, y dwbl iddyn nhw tymor diwetha, ac ambell i aelod bach newydd o'r tîm ar y cae hefyd. Ciwt yw'r unig gair i ddisgrifio babi bach na fo'r babi gynnes na'r newyddion da. A Wrecsam wrth gwrs yn y gyngor am y tro cyntaf. Sicrhaid yr chafiad tymor diwetha. O, allwn ni aros ar y lluniau na trwy nos, fi'n credu. Hyfryd. Mae Cath Morgan yn cadw cwmni i fi. Mae'n braf iawn cael bod marth. Dwi'n weld y ddau dîm, dy newyddion tîm i chi yn y man, yn tipyn o her i Wrecsam. Ydyn nhw'n gallu gwneud yr hyn. Does neb arall di llwyddo gwneud ys bron i 2 blynedd ennill yn erbyn Caerdydd. Dyna'i record nhw. Mae'n anhygol, ond dyna pam maen nhw wedi cadw'r un tîm yn eich y gym ddwetha. 5 i ddim yn erbyn y seintiau newydd. Cwpl o newidiadau o ran Wrecsam yn y gôl. Charlotte Boland sy'n dechrau pnawn ma yn lle Derys Morgan. A hefyd mae Phoebe Davies yn y tîm yn lle Libby Mackenzie. Mae Rosie Hughes, y peiriant sgorio goliau yn ôl ar y fainc ar ôl anaf. Beth am y gêm yma, beth am y tîm yma felly, Cath? Ie, fi'n credu, mae'n mynd i fod yn gêm eitha agored. Mae Caerdydd yw'r ffefrynnau gan bod nhw gartref. A mae Wrecsam wrth gwrs jyst yn barod am yr her, fi'n siŵr am y chwarae ar arwyneb fel hyn. Yn fraint, mae rhaid i fi ddweud. Ac yn nodweddiadol mae Caerdydd wedi dewis tîm cryf. Maen nhw'n gyson o hyd yn neud hynny. Am y Wrecsam yn mynd i gorfod gweithio'n galed mwyn ennill feddiant yn fwy na reoli'r gêm. Y ddau ddim wedi bod yn sôn am anafiadau. Y ddau reolwr dyn nhw yn sôn am anafiadau cyn hwn, ond dal yn edrych yn tîm cryf fan hyn, beneidio hwn. Ie, wel, ti'n ma be, i fod yn deg i Wrecsam, maen nhw ar garfan eitha fach, a pam anafiadau, mae fe yn herio'r tîm, ond i fod yn deg, maen nhw wedi bod yn gyson, maen nhw'n gytun fel uned nag nhw, a fi'n credu wneud Wrecsam wastod chwarae i'r eiliad olaf. Pwy sy'n mynd i fod yn cael yn sylw ni heno o ran y prif chreuwyr felly? Wel, i Gaerdydd, i fi, Ffion Price, mae hi'n amddiffynrau profiadol, cyson, a mae'n arwain trwy'r esiampl, mae rhaid i fi ddweud, a fi'n credu hi yw'r falle un o'r enwau cyntaf ar tîm Caerdydd, a wedyn i Wrecsam, ei fysyglu, mae'n 19 mlwydd oed, mae'n ifanc, mae'n fywiog, mae eisiau profi fi'n credu ar y lefel yma bod hi yn medru ymdopi gyda'r lefel yma, a mae wedi sgorio 9 gôl ym mhob gystadleuaeth yn y tymor yma, felly bydd hi'n gobeithio adio i hynny heno. A hi gath yr unig gôl yn erbyn y Bari penwythnos diwetha yn y fuddugoliaeth bwysig na, fel oedd Gwenan yn sôn, o gôl i ddim, y dyfarnwr heno. Tegid Richards, noson fawr iddo fe, mae Gwenan Harris di ymuno dyn ni'n y pwynt sylwebu, a mae Gwenan Harris yn nabod Mr Richards. Ydw, nawr yn dda iawn. Yn gweithio gyda fe'r ysgol Glantaf, a hyfryd i weld e'n cael y cyfle mae'n heiddiau. Gobeithio fydd Cath yn mynd yn easy arno fe heddiw. Wel, os yw'n perfformio'n iawn, mi fyddai'n siarad ac yn rhoi clod iddo fe, ond os geithio'r penderfyniad anghywir, Gwen, na i ffonio fe fori. Os yw'r disgyblion yn gwylio, mae'n siŵr byddan nhw. Ambell i sylw yn yr ysgol fori. Yn gwersi bwy fydd i heno sgwni Caerdydd. Yn y glas i gyd, Wrecsam yn y coch i gyd. Mae'n ben wythnos yn y de i glwb Wrecsam yn gyffredinol. Y dynion yng Nghasnewydd ddoi ac yn colli yng Nghasnewydd ddoi. Pwysau y gol geidwad fyna. Ech chi weld be mae'r merched yn gallu wneud yn erbyn Caerdydd.
Yn ôl maen nhw'n mynd, y holl ffordd. Yn ôl, Rosie Hughes ar y fainc fel ni'n gweud. Anaf bach cyn dolyg, wedi colli'r ddwy gêm diwetha. Cochi o'n Wrecsam. Yn dechrau, Chamberlain allan yn gynnar. A ball, y bas na, bod yn beryglus, mae Wrecsam yn oedi, mae yna flerwch ond mae yna chwiban. Cytuno'n llwyr, penderfyniad cyntaf y dyfarnwr yn gywir. Chwarae teg, mi oedd contact fan yn sicr yng nghefn yr ymddiffreg, yr ymddiffynnydd canolog ac Eliza Colley fyna yn ildio cicrydd. Un o'r eiliadau bach na le chi'n meddwl am eiliad bod yna broblem. Ond dim problem yn y pen draw. I Wrecsam, Keren Allen, y capten, yn bwysig yng nghanol o'r amddiffyn. Pasio'n dwt. Felly, y meddiant am eiliad. Wrecsam yn brwydro. Yn ôl yna eto. Beth sy'n diddorol hyd hyn? Dyla mi'n gweld y ddau tîm, actually, y ffordd maen nhw wedi gosod allan union yr un fath. So sefyllfaoedd, newn ni gweld lot o brwydro un yn erbyn un pnawn yma. Wrecsam eto yn ceisio pwyso yn Caerdydd gyda Holly Smith a'r meddiant. Ni wedi gweld rheolwr Caerdydd Ian Derbyshire. Mae Steve Dale i chi 2021 gath ei benodi ym mis Tachwedd. Hanner canfed gêm heddi yng ngofal tîm Wrecsam wrth i Gaerdydd geisio. Seren Watkins ar bas cam sefyll oedd na yn y pen draw. Mae stori Wrecsam yn un hyfryd hefyd. Y tîm wedi diflannu am gyfnod blynydde nôl, y maen nhw nôl wedi sicrhau dyrchafiad pencampwyr y gogledd tymor diwetha. Ond eto, mae yna gêm ail gyfle, dyna'r system yng Nghyngred y Merched, felly mae pencampwyr y gogledd yn chwarae pencampwyr y de. A Wrecsam yn ennill o gol i ddim yn erbyn Llansawel i sicrhau dyrchafiad. Blerwch fan hyn, cyfle i Gaerdydd, cyfle cynnar i Gaerdydd, yr ergyd yn y pen draw gan Colley, ddim yn bygwth, ond cwpl o eiliadau nerfus yn y cefn cath o'n Wrecsam. Keren Allen fanna, jyst yn neud y penderfyniad anghywir, doedd ddim amser gyda ddi i cymryd cyffyrddiad. Mae rhaid wneud y penderfyniad yna'n gogloi ac yn anffodus, mi oedd chwaraewyr Caerdydd jyst yn chwym i roi pwysau arni a nawr nhw wedi ildio cic gornel. Jyst wneud y penderfyniad cywir yn gynnar, clirio'r llinellau a wedyn ail agosod o ran linell amddiffynol. Dal yn gynnar. Eiliad bwysig yn barod, Siobhan Walsh, capten Caerdydd, yn disgwyl amdani. Wel, yn ei siomedig. Yn nhw gyfle arall. Yn dilyn y clyriad, ddim yn coesiad gorau. Cara Jones yn ildio'r gic gornel eto. Ti'n be, mae'r ymodau'n wael nag nhw ar hyn o bryd. Mae'r gwynt yn chwaraeo o gwmpas. Dwi ddim yn bleserus, ond ti'n weithiau, dim angen roi'r bêl fewn i'r cwrt chwech, mae angen i rywun falle mynd i helpu yn fyr a chwarae pêl bach fyr a wedyn gosod y bêl mewn. Coesiad tipyn gwell dros ben pawb. Gleision yn y gynta. Ffion Price dal yn herio yn erbyn Allen, y capten. Allen yn bugeilio'r bêl. Rhaid di sgôr. Felly bod chi wedi sylwi ar grysau Caerdydd, mae yna rhywun di. A mae hynny i gofio am Emiliano Sala. Chi'n meddwl be, mae'n 5 mlynedd union i heddi ers i farwolaeth. A'r digwyddiad ofnadw na yn marw ar y wyren, Damwen y wyren. Ar y ffordd i ymuno a Caerdydd pan maen nhw'n uwch gyngred Lloegr. Cofio cerdded mewn i stafell newyddion y BBC y bore, ni oedd i ryw gynnar, 5 y bore, a pobl yn gweud, o, mae'n Damwen y wyren di bod. A chi jyst yn gweld y darnau yn disgyn i'w lle, mae rhywun yn gweud, o, mae'r wyren yn dod yn nôt. O, dalwch mlaen, mae'n newydd yr rhywun yn nôt. O, wyren fach i fi. A'n sydyn, chi'n gweld y geiniog yn disgyn ar jyst y darnau'r stori'n dod at ei gilydd. Ac jyst anghrediniaeth llwyr beth oedd wedi digwydd. A Caerdydd yn cofio 5 mlynedd yn ddiweddarach. Rhaid i sgôr fan hyn. 5 munud di mynd. Mae Wrecsam di chwarae ar y cair as. Mae Caerdydd di chwarae fan hyn yn y gorffennol. Ond, yw dal yn bach o sioc i'r system mewn gêm fel hyn. Chwarae ar y llwyfan yma. Yn sicr mae'n fraint, a fi'n credu bod y pwysau'n dod o'r teledu, o'r ffaith bod camera i fyw yma o bosib i'r unigolion, ond mae rai yn mentro ac yn mwynhau yr her, a maen nhw eisiau perfformio.
o flan gynulleidfa. Felly, fi'n credu bod e'n wahanol i bob un, ond yn sicr mae'n hyfryd gweld y merched yma yn derbyn y cyfle i wario ar ceir fel hyn. Dwi'n eisiau beirniadu, ond mae'n drenu bod yn fraint. Mae'n ffordd, dyle fe jyst bod y norm am hynny. Ond yn anffodus dal, dyw e ddim. Caerdydd, eto, Ciho. Ciho di creu argraff ers cyrraedd yma. Pwynt y bryn donfedd fyna, ble mae'n glaniodd. Ciho yn ceisio cyrraedd yma, Eliza Colley hefyd yn y canol. Un peth bys ni'n gweud o ran chwarae fan hyn yw mae'r cae actually o ran lled falle yn fwy na beth maen nhw wedi arfer gyda. A ni'n gallu gweld cwbl o weithiau maen nhw falle wedi synnu gyda faint o wagle sydd gyda nhw. A jyst angen dod i arfer gyda hynna am weddol gyflym. A ffeindio'r passes mae'r ddau tîm wedi bod bach yn ble o'r fewn meddiant. Nawr un yn erbyn un fan hyn, mae angen canolbwyntio. Wrecsam yn fler yn y cefnid am y tro cyntaf. Mae'n glanio yn y gol. Eliza Colley sydd wedi sgorio. Maen nhw wedi cael i'r rhybuddio. Sawl gwaith mae yna ansicrwydd wedi bod yn y cefn. Ac Eliza Colley sy'n taro. Fe sgorio'r un erbyn Wrecsam yn y cwpan. Mae wedi sgorio nhw yn y gyngrair. Mae'n gol i ddim. Eliza Colley jyst yn cymryd mantis fan'na, jyst cliriad uchel, gwastraffus really, ond Eliza Colley ddim yn rhoi fyny, a mae rhaid cystadlu bach yn well fan'na gan Katie Sharp fan'na. Oedd hi ddim yn hyderus o gwbl bod hi'n mynd i ennill y bêl yna, a weithiau mae rhaid jyst bod yn ddewr, ond oedd dim awydd dy fi hyd yn oed cystadlu am y bêl, a wneith Eliza Colley ddim gwastraffu cyfleoedd. Colley'n taro. Ac oedd hi'n teimlo fel bod hwnna'n dod mewn ffordd. Oedd yna jyst cwpl o enghreifftiau gyda Wrecsam yn ansicr yn y cefn, a mae Caerdydd ddim manteisio ar hynny. Mae wedi newid y gol geidwad, i gofod newid y gol geidwad pnawn mae Derek Morgan ddim yna, Sianeth Boland yn y gol. Mae wedi ildio'n gynnar hefyd. Mae'n rhaid cwestiwn i Boland fan'na i fi hefyd. Os ti'n mynd i dod, ti'n gallu gweld y holl cae, mae'n rhaid ti cymryd popeth, ond chwarae teg hefyd, rhoi camoliaeth i coli'r ffordd na ti cymryd hynna ar y coes wan. Hefyd, y digon ddewr, a jyst y pwysau ar y codiad a'r ergyd hefyd yn wych. O be, mae wedi sgorio 10 gol yn y 5 gêm ddiwetha cyn hon, felly dim sioc bod hi'n taro. Pob cystadleuaeth, mae'r dan ar hyn o bryd. Gath hi hat-trick yn ebyn Aberystwyth, 4 yn ebyn Pontardawe yn y cwpan. Ond gwers hefyd, bys ni'n gweud, o ran yn amddiffynol, fel wedys ti cwbl o weithiau nawr, gyda nhw rybuddion. Os oes dim pwysau ar y pêl, mae'n rhaid i ti jyst gollwng off 5 metr a jyst wneud yn siŵr bod chi wedyn yn diogelu beth sy'n tu ôl ti'r gwagle yma. Wrecsam yn ceisio ymateb. Angen ymateb ar ôl ildio'n gynnar fan hyn. Yr rheolwr yn gorfod meddwl, Steve Dale yn gwylio. Yn sicr bydd e'n siomedig gyda'r fath o gol maen nhw newydd ildio. Mae pawb ar ôl o chyfrifoldebau o fewn eu syfleoedd, a mae rhaid, fel amddiffynwraig, mae rhaid bod yn ddewr, mae rhaid ennill y bêl yn gyntaf, mae rhaid cael cyfathrebu well rhwng y gol geidwad a'r amddiffynwraig, neu mae'n mynd i achosi problemau. A na gyd nath Eliza Colley bod yn deg, oedd cyrraedd y bêl yn gyntaf a trio cyfeirio'r bêl yn y cyfeiriad gywir gyda'r pwysau'r bas yn gywir, a mae wedi benni lan yng nghefn y rwyd. Felly, mae rhaid i nhw wella i fi, falle cyfathrebu yn fwy na dim. Jones yn pwyso. Cara Jones hefyd, Lily Jones a Cara Jones yno. So'n awgrymu bod nhw fygythiad ymwysodol, ond mae hyn yn dweud y cyfan, drychwch ar gyflymder Colley, mae wedi sgorio. Nawr mae'n herio, Wrecsam yn gwneud digon. Ond na chi rybydd o bygythiad o ran cyflymder Eliza Colley. Chamberlain, Bowen i Gaerdydd, chwaraewr ifanc y tymor diwetha. Smith. Eto i fyny'r cae, o ryw wthio oddi ar y pêl fan yna. Newydd gweld, falle bod chi wedi cael cip o hwnna. Reit ar gornel y sgrin.
Mae rhaid i Holly Smith just pwyslo tym bach. Diw cicio'r bel ymlaen yn uchel, dwi ddim yn mynd i helpu neb. Mae Caerdydd a'r gallu i just parhau gadael y bel i symud. Gweithio'r bel i fyny'r cae a wedyn gewn nhw cyfleoedd. Mae just cicio'r bel i un man, yn golygu wneud Wrecsam falle mwynhau medru just adennill y bel a'r meddiant a wedyn chwarae eto. Felly, i fi, yr her fyna i Gaerdydd yw i just parhau i wneud passes bach cyflym. Mae'r gwagleoedd yn enfawr ar y cae, mae fel wedodd Gwenan cwpl o funudau nôl, a gyda pob parch, yn gorfforol, mae e'n anodd i'r merched yma i medru cyrraedd. Ond ar hyn o bryd, Caerdydd sydd yn reoli'r gêm yma. Y pencampwyr a'r rediad gwych. Fel ni wedi sôn sawl gwaith. Heb golli ys mis Mawrth blwyddyn diwetha. Dipyn o rediad. Mae dynion Seintiau Newydd yn gweud rhywbeth tebyg, ond mae Merched Caerdydd yn ymosod unwaith eto. Ciho sy'n creu. Price, mae Colli yn y canol. Adeiladu yn dwt beinon. Wrecsam yn clirio. Dyna well yn clirio'r llinellau. Mae'n y dacl yn fler yn y diwedd gan Rebecca Pritchard. Cic rydd fyddi. Sicr, oedd e'n hwyr ac yn bryglis, mae'n rhaid dweud. Dyfarnwr yn llygad i le fyna i roi'r penderfyniad cywir. A tymo be, wrth edrych ar yr ail chwarae fyna, mae hi'n esbodus iawn i beidio falle cael carden fel yn fyna. Rebecca Pritchard i Wrecsam yn y llyfr y hanes. Hi gath y gol i ennill y gêm ail gyfle yn erbyn Llansawel. Haf diwethaf sicrhau dyrchafiad i'r dreigiau. Caerdydd yn pwyso eto, maen nhw'n cywio'r y postyn pella. Mae yna gram sefyll. Dal chi yn poenio mewn amddiffyn ar y degau fan hyn. Ac o ran yr amddiffyn, mae'n hyfryd i gweld pa mor ymwysodol mae Wrecsam yn trio bod. Maen nhw'n trio matcho lan yn erbyn Caerdydd. Ond i fi, ti dod lan yn erbyn y pencampwyr, ti wedi chwarae nhw dwy fath yn barod tymor yma. Am y 20 munud gyntaf, jyst aros yn weddol amddiffynol. Ond maen nhw'n weddol hapus i cadw jyst y tri yna yn y cefn. Mae gymaint o le mewn tu nôl, a mae Caerdydd yn cael llawer o bydd o hwnna hyd hyn. Ond ble mae hon yn glanio, y peniad bach yn creu cyfle i Wrecsam, ond peniad pwysig sy'n clirio Pritchard. Dacl. Nawr mae'n y gerdyn melyn. Wel, dyfarnwr yno. Cytuno, gath i diangfa fi'n credu yn y dacl blaenorau, felly mae'r dyfarnwr yn hollol gywir fyna. Just yn gloi fyna, mae angen i Wrecsam just pwysau. Unwaith maen nhw'n adennill y bel, codi pen, ffeindio Crys Coch. Fi'n credu bod nhw ar rythyr i falle gadael y bel i fynd bach fwy na falle sy'n angen. Munud fach diddorol i Rebecca Pritchard yn ei chanol i. Wedi bod yn ofalus nawr. Nawr ble mae hon yn glanio unwaith eto. Mae'n y ras yn y cefn, mae Wrecsam yn gwneud digon. Katie Sharp oedd yn ei chanol i. Yn y digwyddiad nath arwain at y gol yn ymateb fan yna. Mae hi'n ymwybodol nawr, bod hi angen bod yn wliadurus o'r ysgwydd dde yna a bod Eliza Colli wastad yn mynd i fod yna. Felly i fod yn deg iddi, hi oedd gyntaf i'r bel, ac os tywyldio cornel mae'n neud, wel o leia mae'r bel i ffwrdd o'r gol. Felly mae angen i dysgu'n go gloi achos wneith Eliza Colli ddim stopio roi bwysau arni ni. Sharp sydd wedi bod gyda Wrecsam erbyn hyn y cyfnod hira. Hanner cant o gemau iddi hyd o'r clwb wythnos diwetha. Digon profiadol. Neto felly bod yn brofiad gwahanol. Caerdydd eto beinon ar ochr y cwrt. Wrecsam yn oedi. Sharp yn hapus i adael i honna fynd allan. Ar hyn o bryd fi'n meddwl bod Wrecsam just ddim yn edrych fel bod nhw'n cyfforddus gyda'r system yma. Maen nhw'n tueddol i chwarae pedwar yn y cefn. Mae Allen a Duran wedi creu partneriaeth dda iawn. Yn amlwg anafiad yn digwydd, mae'n rhaid addasu. Maen nhw'n gallu chwarae allan yn lyflu fan hyn, ond wedyn yn amddiffynol maen nhw'n gallu edrych bach yn sigledig hyd hyn. Ond gobeithio, os maen nhw'n gallu cadw o fewn y gêm 90 munud nesaf parhau i adeiladu, maen nhw'n llawn hyder eto. Os mae'n ambell i bas, ambell i gyffyrddiad hyfryd. Dyma Rosie Hughes, peiriant sgorio goliau, wedes i, 100 o goliau mewn 46 o
gemau. Mae'n record rhyfeddol gan Rosie Hughes, chwaraewraig arbennig. Anaf bach cyndolig, felly gen i weld yswyddi yn ôl. Colli 2 gêm nath i, fydd y goll efo'n yn bari. Golled yn y cwpan yn erbyn Caerdydd, felly Caerdydd di ennill 2 waith yn erbyn Wrecsam tymor yma. 3 i ddim yn y gyngrair, 3 gol i 1 yn hlws y gyngrair. Dechrau Ionawr. Felly bydd hi'n ddiddorol gweld Rosie Hughes os daw i'n ôl, bydd hi'n mwynhau ar y cae mae cath. Bydd ni'n tybio'r gwagle fel chi di sôn. Ie, tymod, ac os yw i yn gorfforol ffit, tymod, fi'n tybio'n yn ei wely prynaw yma. Bydd hi yn ysu i cyfrannu at ei tîm yn enwedig ar y cae yma, felly ie, gen i weld os wneud fi'n ymddangos nes mlaen yn y gêm. Do, Steve Dale wedi bod yn sôn am sicrhau bod nhw ddim yn rhithro i nôl. Mae hwnna wastad yn... mae fe'n beryg gwneud hynny, ond chi'n dweud pan mae'r rheolwyr eisiau gwneud hynny hefyd. Chi eisiau chwaraewyr gorau ar y cae. Ie, a pan maen nhw mor bwysig, a tymod, mae chyfraniad hi, tymod, wedi bod yn bwysig iawn i'r tîm, felly i fi neu o gwneud hynny ar y lefel i fi'n y ffordd i, tymod. Chi'n trio perswadio bod nhw'n iawn. Eisiau ddechmygu cael. Rhywun mewn plaster di torri clos. Come on, di gwaith. Mae un arall ych chi. Golgeidwyd allan, oedd angen bod. Charlotte Boland yn y gol i Wrecsam. Heno. Wedi chwarae 2 gêm gyngrair tymor yma, felly ddim yn hollol newydd yn y gol, ond Derith Morgan sydd bod yn chwarae fwyaf iddyn nhw. Mae Caerdydd y cipio'r meddiant eto. A Wrecsam hanner clyrio, ond ddim yn effeithiol o gwbl. Mae'n yr ergyd na yn gadarn. Dyma i chi Molly Kehoe. Oedd hwnna'n arbediad campus, oedd hwnna'n dod go gyflym arni. So atgoffa fi tipyn bach o gol Lauren James heddiw i Chelsea, jyst y ffordd nath i cymryd ar y hanner foli. Technic da i cadw pen dros y bêl. A jyst yn ymateb i gwthio fe dros o'r chwarae teg, ymateb da i Bolan. Gobeithio bod mam ddim yn dachr yna. Gornel, mae'n un dda am gic, mor beryglus. Pawb yn hawlio'r cyffyrddiad, nath hi'n cyffwrdd neb, oedd hi'n gyfle. Ie, Megan Bowen fan'na yn dod mewn ar y post yn pella, tymod, gyda pob part dyle hi wedi cael o leia rhywbeth ar y bêl yna. Oedd gwaith ond i dyle fe bod yn... Wedi, bêl yn taro Chris Coch ar y ffordd allan. Fan yna, dwi'n meddwl bod nhw ddim yn hapus. Karen Allen o'r cefn. Wrecsam. Ceisio adeiladu, ceisio taro yn ôl. Mae'r bas rhy hir. Oedd hi bron yn berffaith. Tipyn o ymdrech, Rebecca Pritchard methu coed cyrraedd na. Ie, ddim bêl ffantastig, mae'n rhaid dweud, tymod, bêl letraws. I fod yn deg, tymod, oedd y pŵer a'r cyfeiriad yn gywir, ond jyst bach rhy galed. Ac oedd Holly Smith yn falch, fi'n credu o gweld y bêl yna yn mynd dros ystrych. Bys ni'n canmol siap Caerdydd fyna, achos o'n nhw wedi gorfodi Lily Jones i gorfod codi'r bêl. So Pritchard moyn i'w thraid hi. Os angen i wneud y symudiad i dod at y bêl. Nath i ddim, so oedd angen mynd dros y top wedyn yn lle cadw el llawr, achos bod Smith wedi cadw siap yn arbennig o dda. Anafiadau di taro Caerdydd yn ddiweddar, cwpl o chwaraewyr allan. Rhian Oakley sydd bod y chwarae'n amlan. Llun yn y gar yw'r broblem dy hi. Mackenzie Olden di wneud y benglin yr ACL, gymaint o anafiadau fel la yn gêm yr merched. Cwpl allan gyda anafiadau penglin, Daniel Green, Lisa Owen, felly mae yna chwaraewyr yn absennol. Fel o'ch chi'n sôn cyn y gêm, dangos cryfder Caerdydd. Mae'n o'r blaen fan hyn, Wrecsam yn gallu newid hynny. Ergyd o bellter, un feddal oedd hi. Yn y pen draw gan Jones. Mae'n dweud Pa Jones fan hyn, mae'n dwy ohonyn nhw. Wrecsam eto o bellter, sydd at y golgeidwad, Kerin Chamberlain. Yn felly eiliad a ddawol.
o ran Wrecsam a Eifa Suckley. Catherine sôn am bwysigrwydd Suckley cyn y gym. Wel ie, hynny yw, mae'n bwysig bod y chwaraewyr yma just yn mentro ac yn trio bwrw'r targed. A wrth gwrs, does dim digon o bwer na chyfeiriad, ond fe wneith hynny just magu bach fwy o hyder yn chwarae Wrecsam. A mae rhaid i nhw'n gwneud y pethau cywir na'r un yn erbyn nhw'n ennill y frwydrau yna, sicrhau bod nhw'n clirio'r llynellau yn y cefn. Wrth i fi ddweud hynny, Ceren Allen, mae rhaid dweud mae hi'n cael prynawn bach. Dwi ddim yn gyfforddus prynawn yma, dal, am baban y greswm. Unwaith eto, oedd hi'n dacl nerthol. Coli yn troi. Cael golwg bach ar y dyfarnwr. Wel, fi'n gyda, ti'n modd, i fod yn deg, fi'n mynd i roi clod i'r dyfarnwr, oherwydd hyd yn hyn, mae yn lygol ei le, mae e'n neud y penderfyniad i'r cywir i fod yn deg iddo fe. Ti'n modd, mae tacl caled yn iawn, ond os yw'n beryglus neu'n hwyr, mae e wedi wneud y penderfyniad cywir. Fion Price ar croesiad. Eto, mae'n mynd heibio pawb. Dim problem o ran y bowland yn y gôl. O, ddim yn bell, cofiwch. O, allwn ni just canmol gwasanaeth Fion Price yn wythnosol. Mae cysondeb hi gyda gwasanaeth hi yn arbennig o dda. Dim syndod bod hi wedi creu gymaint o goliau tymor yma ac yn parhau i pob tymor campus. Wel, mae wedi creu rhyw 11. Hi'n eith greu'r mwyaf tymor diwetha hefyd. Pêl-droed byw, gêm fyw neithiwr, gêm fyw heno, nos iau. Cyfarod am hon, Bournemouth yn cwrdd ag Abertawe, Nghwpan Lloegr, mae'n byw ar S4C. O dde Cymru i dde Lloegr yr Ewni, Bournemouth yn chwarae Lerpwl ar un o bryd gyda llaw. Di sgôr yw hwnna, yn uwch gyngre'r Lloegr, Chris Mepham yn dechrau y gêm yna. Ni'n meddwl bod Gwyn ar y wyneb ddo. Mae'n gynnar, mae'n gynnar. Trio lan wybyddu Pêl-droed dynion yno. Na esgus fi. Ond ie, byddai'n mynd cos i Bournemouth yn eisiau chwarae'n dda yn efo'n Lerpwl, byddai'n mynd cwyno chwaith. Fi'n siŵr ydych chi ddim. I fod yn deg. Mae yna rhyw toriad bach, nag oes rhyw hanner toriad yn y tymor yn uwch gyngor Lloegr. Rai clybiau'n chwarae wythnos diwetha, rhai'n chwarae wythnos hyn. Oedd hi'n ddoniol gweld chwaraewyr sydd wedi gadael yn sydyn i fynd tramor. Harry Kane yn un ohonyn nhw'n cael toriad yn y tymor dros y geia gyda Bayern Munich. Oedd e methu credu'r peth. Oedd e jyst wrth i fodd. Ie, ac oedd e'n datgelu bawb. Bod e'n mynd i'r eilio, joy ar hael, bod pawb arall yn dioddef yn y tywydd blif gaeth yn un adolyg. Sy'n rhaid o fe. Ni'n mwynhau Pêl-droed dros y gwyliad. Mae rhaid bod yn braf cael toriad hefyd. Yn rhan y chwaraewyr yna. Bydd yn bas fan yna, Wrecsam an y ffordd hanner cyntaf ar ei holi. Glerwch yn y cefn yn arwain at hynny. Dechrau setlo gwedwch, mae'n ffyrnig yn al y cae yna. Caerdydd wneud yn dda i ennill o'n nôl. Seren Watkins a'r bas nawr de. Caerdydd yn asesu pethau. Fion Price jyst yn arafu gormod os rhywbeth. Dros y glas yno eto yn rhwystro Suckley. Watkins. Seren yng nghanol y cae. Kelly Adams nawr i Gaerdydd. Adams yn derbyn di nôl. Dod i ddim yn y pen draw. Ci tywys yw hwn wrth ochr y cae. Mae yna eitem ar wefannau cymdeithasol sgorio. Cewch chi YouTube sgorio, gewch chi gwrdd o'r ci. Go iawn. Oedden ni fabanod ar y cae, cwn beth mwyn chi eisiau. A Pêl-droed, cyfuniad perffaith fan hyn. Ôl bydd y Wrecsam yn dymuno, os yna gyfle iddyn nhw fan hyn. Rhediad cryf ar draws staff and y power. Maen nhw'n ceisio chwarae i led Wrecsam, maen nhw'n gyda'r system yna tri yn y cefn a wedyn ôl y sgellwyr tro. Mae light foot a pitcher fel arfer, jyst y sgellwyr go iawn. Gofyn ni bach o waith am ddiffynol. Ond nhw yw pwy mae Wrecsam yn edrych arno'n gyson. To'n pasio drath ochr y pwnt. Yn colli ffordd, ond Rebecca Pritchard. Nawr, there's no broblem fan hyn. Ciho i Gaerdydd. Wrecsam yn gwybod bod hi'n beryglus, a maen nhw'n ceisio i rhwystro hefyd. Wel, am dacl nerthol gan Eliza Colley. Y bant yn nhw. Ciho. Yn opsiynau yn cyrraedd. Mawr o fasgell dde.
Wrecsam methu cadw gafel ar y bil ar hyn o bryd. Smith i Gaerdydd, tackle fler, tackle hwyr. Phoebe Davies, os na Gerdyn. Ie, dim sioc chwaith. Ie, mae Wrecsam yn ffeindio fe'n anodd iawn fel wedys ti Del i gadw unrhyw meddiant o bêl, a wedyn maen nhw'n gwneud pethau gwirion fel just, wneud tackles really wael, just taflu coes yn yr awyr, a mae'n synigaidd, a wedyn mae e just yn dangos bod nhw ofn falle ymwysodiadau Caerdydd, mae rhaid i nhw falle darllen y sefyllfa bach yn well, mwyn trio ryngypio'r bêl bach fwy cynnar. Watkins, mae hwnna'n beryglus, mae'n un dda. Eto, dyn nhw ddim yn argyhoeddi'n amddiffynol. Ansicrwydd rhwng y capten, Keren Allen a Boland yn y gôl, ond mae'n ddihangfa. Chwarae teg i Selin Watkins fan'na, bêl ffantastig i fewn. Mae angen i Crys Glas fod o flaen Crys Coch fan'na. Mae'r bêl yn berffaith, a mae rhaid i merched Caerdydd sicrhau taw nhw sy'n ennill y bêl yn gyntaf. Siap oedd yno, gyda'r golgeidwad, dylen ni weid. Price. Wel, ddim ni nodi honna, fi'n credu. Yn yr archif Gwenna, ni ddim yn gael hwnna'n aml. Na, commentator's curse. Sorry, Fion. Ond, yn mynd nôl, ni'n rili hoffi'r ffaith bod bol am falle diffyg cyfathrebu, ond y ffaith oedd hi'n digon o dell i ddod allan, bod yn ddewr, na beth oedd hi angen neud am y gol. O le mae wedi dysgu o camgymeriadau hi. Yn gynnar. Wrecsam angen taro nôl fan hyn. Hawsdwyd na gwneud yn erbyn y pencampwyr. Caerdydd, dwbl iddyn nhw, tymor diwetha. O le mae'r bas na'n glanio, mae'n hyfryd. Price. Ceisio tynnu ddi nôl. Mae'n gic gornel. Golgeidwad ddim yn hollol sicr le oedd hwnna'n mynd, felly gic gornel fydd hi. Jyst bach gormod o le i Watkins eto. Na'r peth, os ti'n edrych ar canol cae Gaerdydd gyda'r profiad sydd gyda nhw, gyda Beinon a Adams yn ymuno, a Watkins yn dda iawn. Ti'n methu caniatáu gymaint o le ond maen nhw wedi cael i pigo'r passes yna. Does dim syndod gweld yr ystadegau o ran y corneli a'r pwysedd sydd arno gan Gaerdydd. O'r ystadegau'n arall, maen nhw wedi ennill 14 gêm yn olynol Caerdydd. Na'r fath o rediad sydd gyda nhw fan hyn. Dyna'r her o ran Wrecsam, mae'n gic gornel arall. Dyma hi eto. Wedyn mae'n giciau rhydd, giciau gosod, mae pob un yn achosi problemau. Mae'r pwysau'n cynyddu gan dîm Ian Derbyshire. Price eto, cyfle arall iddi. Eto reit dan drwy'n y golgeidwad. Y dyfarnod i gweld rhywbeth, felly di hangfa i Wrecsam. Sgori eraill heddi, Bari'n ennill y 4-1 yn erbyn y Seintiau Newydd. Abertawe'n ennill yn erbyn Pontypridd o 2 gol i 1. Felly Abertawe sy'n ar hyn o bryd tipyn y gynnydd ar y Bari. Rhaid gweud, 4-1 yn erbyn y Seintiau Newydd. Wrecsam. A'r capten Allen. Eto Caerdydd sydd yn y gynta. Mae Selin Watkins, Kelly Adams, jyst wneud y gwaith bach pwysig yng nghanol y cae. Pwystro, wel, stopio unrhyw symudiad gan Wrecsam o ran unrhyw ymwysodiad i ddatblygu. Ie, Adams yw'r un sydd yn eistedd ac yn rhoi fwy o ryddid wedyn i Beinon a Watkins, a hi sy'n gwneud llwyth o waith. Marco rhif 10. Mewn ffordd Wrecsam gibad, ond jyst yn darllen y chwarae, gweld y ffordd mae'n symud ar draws y cae nawr, jyst yn angori o flaen yr amddiffyn, eto'n rhoi pwysau arno fan hyn o'r flaen. Mae rhain anodd i Wrecsam, ond un yn erbyn un fan hyn nawr de. Os yna gyfle mae'n mynd i fentro bellter, oedd hi werth wneud, pam lai, mae'n gwyro. A chi'n gwybod be, nath y sefyllfa ddatblygu a saclu yn mynd amdani. Wel, ie, fel blaenor fi'n credu nath i edrych lan a falle meddwl dim llawer ymlaen. Gallu hi falle di jyst ceisio mynd un yn erbyn un, ond gweld bod Chamberlain di bod yn gyson, actually, yn weddol bell o ddiall llinell hi. A fel wedys i, jyst yn mentro pam ddim. Ni wedi gweld digon o giciau cornel yr ochr arall. Mae'n tro cyntaf i Wrecsam. Gael cic cornel, Lily Jones.
Wel, ddim yn wael chwaith. Geith i ail gyfle. Mae'n gresiau da. Digon o gresiau coch yna. Dwi ddim yn glanio'n garedig. Cicol i Gaerdydd. Oedd e'n croeso da nôl mewn o ran roi yn yr ardal gywir, ond mae jyst yn anodd iawn wedyn i ceisio gael bach o bwer ar y peniad, achos bod fe jyst yn hongian yn y... O'n i yn meddwl falle. Oedd y sŵn, o'ch chi'n clywed y slap, y bel yn taro croen, a dyna ni. A nath i troi ei chorff hefyd, felly mae hynny yn mynd o blaid Wrecsam, ble mae VAR pan chi eisiau fe. Ie, yr unig peth wrth ni gweud, oedd yna wiriad bach yn doedd just yr eiliad cyn. Oedd felly ni'n trafod honna, moriau, mae'n siŵr. Na i ddim barnu y dyfarnwr, Gwynan, mae'n iawn. Mae fe'n neud job da. Ie, mae fe'n neud job da hyd yn hyn. Ie, dim byd adleol hyd yn hyn. Wel, nath e dechrau gyrfa dyfarniau, yr un pryd a Leri Siôn. Nôl cyn Euro 2016 ar y raglen. Gafodd ei darlledu, nath e'n neud cwrsau un pryd, felly yn amlwg mae fe wedi dysgu llwyth oddi arna hi. Wel, ac i ffaith. Tegid Richards a Leri Siôn yn dechrau daith dyfarnu. Ia, drian arno fe yn gorfod dyfarnu yn erbyn, dyfarnu pobl fel Malcs a OTJ, drian arno fe. Ie, fi'n cofio'r rhaglen, ond yn gyd gyda'i tîm ei hunain o ardaloedd gwahanol. Nes i geisio sylwebu ar un o'r gemau, a doedd Leri Siôn yn dyfarnu. Oedd mwy o drefn ar y gêm yma. Fe sicrhau chi, mae Caerdydd y cipio'r meddiad eto. Seren Watkins o bellter i Gaerdydd. Bowland yn gwneud digon a'r bar yn gymorth hefyd. Ie, chwarae teg i'r golgeidwyr fyna, oedd angen arbediad, ond Ken Allen, mae'n cael brynhawn i anghofio heddi del. Dwi ddim yn y deres, mae'n neud camgymeriadau gyson anghywir yn anffodus, a mi oedd angen i'r golgeidwyr fyna Charlotte Bolland i cam i fewn i sicrhau bod nhw ddim yn ildio ail gol. Ergyd dda iawn, ond os o'n ni yn Ciho, bys ni'n gandrell, achos oedd un, bys ni wedi cael un yn erbyn un gyda'r golgeidwad. Price eto, reit dan y bar, mor beryglus. Ond mae dal yno. Wrecsam ddim yn gallu cyrraedd, Megan Bowen yn disgwyl. Caerdydd eto, Ciho. Wel, oedd honna yn dipyn o groesiad gan Price, drwchwch ar hon. Ie, yn dechnau gael gywir, reit o dan, tymod, braich y golgeidwad a chwarae teg, dyw Fion Price fel i wneud mwy, ond mae rhaid i'r tîm sicrhau bod nhw'n ennill y bel gyntaf. Hyd yn oed os gen nhw gwiriad neu unrhyw beth, neu fe hynny achosi broblem i Wrecsam. Wrecsam yn ymlwybro i fyny'r cae eto, pasio taclus o'r cefn, ni'n gweld ni'n aml. Ia, ar y degau maen nhw wedi llwyddo i wneud maen nhw wedi ennill llawer y tiriogaeth. Ond ar y degau maen nhw heb, just hanner munud yn ôl. Mae wedi bod yn peryglus iawn, ac mae Caerdydd gyda gymaint o cyrff yn uwch lan. Ond na'r natur o ffordd allan, y natur o wneud y chwarae ffordd allan fel hynna, os mae ddim yn gweithio, chi'n gwybod bod chi'n mewn trwbl, a mae tîm oedd Megas Abertawe yn gallu dacelu hynna. Ond mae Price di ennill y frwydr, a mae Price yn gallu croesi. Mae'n ddwyd os bosib. Camgymeriad unwaith eto, mor fler. A mae Colli yn manteisio eto. 2 gol ar blat ar bnawn di Sul i Eliza Colli. Chwalfa yn y cefn o ran Wrecsam. Mae'n ddwyddyn. Ie, dyw Wrecsam ddim yn helpu hunain gyda'i penderfyniadau yn anffodus, a tyma be, bel hir lawr ar asgell fyna gan Megan Bowen. Tymod, Fion yn ennill y bel a mae'n chwip o groesiad, mae rai dweud, ond tymod, ffodus fyna yn anffodus o ran yr ergyd cyntaf am wan, really. Ond chwarae teg i Eliza Colli, mae'n sicrhau bod hi'n ennill yr ail bel fyna sydd yn dod oddi ar Boland. A tymod, mae rwyd yn wag na gwedl, felly mae'n gwybod ble i ffeindio hynny hefyd, felly 2 gol i ddim a gall Wrecsam ddim cwyno. Wel, mae'r bel di glanio i'r chwaraewr gweitha o ran Wrecsam ar y cae. Dyna chi 10 gol y gyngrair i Eliza Colli, 20 gol ym mhob cystadleuaeth, 12 gol yn y 6 gêm diwetha erbyn hyn. Mae arediad da, yn ei ddweud hynny. O, tro beth? Tro fel arfer, bys ti cwestiwn i'r golgeidwad, pan maen nhw'n gweithio fe syth o flaen y gol, a nath i trio wneud y peth gywir yn gweithio fe i'r ochr, yn anffodus heb falle jyst gwirio pen hi cyn. Oedd yn amlwg cyrff sbar eto gan Gaerdydd.
Yn gyfforddus i'r pencampwyr yn y brif ddinas. Nolda Bowland syth at Gaerdydd eto. Mae unrhyw bas yn ôl. Mae yna ryw ansicrwydd yn amddiffyn Wrecsam. Mae hynny wedi bod yn amlwg o'r dechrau. Watkins. Oedd yna gam sefyll gan Price. Fi'n credu mae rhaid i Wrecsam hanner amser, mae rhaid i Steve Dale just o bosib mynd nôl i 4 yn y cefn. Fi'n credu, achos bod nhw'n chwarae 3, fi'n credu bod nhw just ar ben unan bach o ran cyflymder, does dim cyflymder gan y tair yna yng nghanol amddiffyn. A wedyn, pan mae camgymeriad yn anffodus, dyn nhw'n methu cywiro hynny oherwydd nad oes cyflymder gyda nhw. Fi'n credu bod nhw angen cefn o'r dde, cefn o'r chwyth. Y problem ti yn holl o gywir a fi cytuno o ran mae angen i Steve Dale newid rhywbeth a mae angen i fe cymryd cyfrifoldeb, ond mae Lightfoot a Pritchard fel ni'n gweld eto yn cael ei ddal yr ochr anghywir pob tro mae ôl ysgellwyr Caerdydd yn ymosod, a na'r reswm am yr ail gol actually, achos oedd y pêl dros Lightfoot i Price a wedyn oedd Sharp gorfod dod ar draws a ddim digon o cyrff yn y canol wedi i ddelio gyda'r sefyllfa. Kehoe eisiau deulu pethau, Hannah Power. Edrych am Price. Sôn am broblemau Wrecsam. Felly honna fy'n allan, yn werth canmol Caerdydd. Mae'n edrych yn hollol gyfforddus, edrych yn drefnus i fod yn deg hefyd. Mwynhau ambell i berfformiad fan hyn yng nghanol y cain yn wedig. Seren Watkins yn gweld y tipyn o'r bil. Dim syndod bod nhw ar y brig. Na, a ti'n modd be, o ran, maen nhw'n dechnegwyr Caerdydd, ti'n modd o ran, os ni'n edrych ar safon y gyngred, mae Abertawe, Caerdydd, ti'n modd, fel unigolion, maen nhw'n well dechnegwyr o bosib na'r tîmau arall, a maen nhw'n medru cadw'r bel am cyfnodau hirach. Mae Wrecsam pnaw yma yn ffeindio fe'n anodd iawn i chwarae ar cae mor fawr, oherwydd mae'r pellteroedd rhwng yr unedau yn enfawr, a maen nhw ffili datrys y broblem. Ac oherwydd hynny, mae'r amddiffynwyr canol just ar ben un fach, a maen nhw'n trio chwarae'n hir, a maen nhw'n ilgio'r meddiant bob tro. Fi'n credu bod hwnna'n dod lawr i dwysedd chwarae Caerdydd hefyd, fel ti'n gweud yn technegol, ond hefyd yn gorfforol. A maen nhw ddim yn rhoi eiliad o lonydd i Wrecsam, a maen nhw'n gyntaf i bob bil. Dwi'n gweld bod e'n Ffion Price yn rhoi pwysau, just hyd yn oed just roi'r pwysau, mae falle ddim yn ennill y pêl, ond rhoi y Lightfoot o dan y pwysau yna. A mae hwnna'n digwydd pob pas i gymharu gyda'r ffordd all. Ni'n gweld nawr mae bach fwy amser gyda Kehoe i cymryd y cyffyrddiad i droi. Chwarae ymlaen, Medd y Dyfarnwr. Digon yn ôl i Wrecsam i rwystro'r ymosodiad yma. Eto, maen nhw'n casglu popeth yng nghanol y cae. Adams, Watkins nawr. Bant o hi eto. Mae'n mwynhau pethau yng nghanol y cae fyna. Seren Watkins. Wrecsam sy'n clyrio. Eto, syth nôl i Gaerdydd. Maen nhw'n gwneud hynny gormod ar hyn o bryd. Yr ergyd o bellter gan Holly Smith yn gwyro am giclonel arall i Gaerdydd. A chi'n gweld beth sy'n dod nesaf, mae Ffion Price ar y ffordd draw. Ie, ac eto jyst bach gormod o le i cael yr ergyd yna. Nes gweld yr ail gol fan hyn. Fel ni sôn fel arfer, os ti'n rhoi efreit yng nghanol, ond anffodus, nath i mynd ble mae o fod i fynd. Boland allan i'r ochr, ond oedd Holly wneud beth mae pob blaen o'r dda wneud. Fy'n ddilyn mewn. 19 oed, Eliza Colley yn mwynhau i hun heno. O, dyn nhw'n argyhoeddi fan yna chwaith. Cyfle arall i Gaerdydd, postyn pella. Digon yn ôl am y tro. Pwy oedd yn pwyso? Eliza Colley. Wel, mae hi sy'n hat-trick yn y hanner cyntaf, sy'n bosib. Wel, ie, naturiol wrth gwrs, ti'n modd, bydde Megan Bowen fan'na bach yn siomedig unwaith eto. Ti'n modd, bel dda mewn. Mae rhaid iddi, just, oedd hi'n gwneud o'r i gynnar, felly mae rhaid iddi aneli'r bel am i lawr, yn hytrach na ar draws y gofyn. Pêl da, oedd hwnna'n pêl campus, chwarae teg, oedd hwnna'n... O'n i'n meddwl bod ti'n rhywun wael wedyn? Na. I like it, hwnna'n iawn. Glass half full nawr ar hyn o bryd, ond na, oedd hwnna'n pêl. Ti'n gallu gweld, just cyn, eiliad cyn, nath i just codi pen i edrych. Falle, actually, yn eli at y postyn bellach i hun, achos mae'n cyfrannu lot gyda golio, ond safon, gwasanaeth yn... Ond mae'n rhaid bod nhw ar ben... O, sicr. Ben y plas. Wrecsam eto, yn chwarae'n fyr o'r cefn.
Keren Allen, y capten. Wel, yr un yw'r syniad bob tro, a mae Caerdydd yn darllen y symudiad bob tro ar hyn o bryd. Beinon i'r adargleision. Lledu pethau, blerwch am unwaith. A mae Wrecsam yn cael y bêl yn ôl. A mae Wrecsam yn colli'r meddiant. Yn weddol gyflym, ond Keren Allen yn gwneud digon. Nôl at y golgeidwad. Mae'n mynd Eleni nodi wrth gwrs hefyd. Ni'n dieddol o anghofio. Dyma tymor cyntaf Wrecsam yn y gyngred yma. Maen nhw'n newydd y gyngred. Chi'n gweld yr enw Wrecsam, chi'n feddwl yn bopeth sy'n digwydd o gwmpas y clwb. Chi jyst yn disgwyl dyn nhw chwalu pawb o phopeth, ond dwi ddim yn hawdd o hynny. Na, a mae'n rhaid canmol y ffordd maen nhw wedi dechrau yn y gyngred. Maen nhw wedi bod yn arbennig o dda. Maen nhw lan yn erbyn tîm sydd ar y frig sydd heb colli fel wedi sy'n mynd mor hir, ond maen nhw wedi profi lot o pobl anghywir hyd hyn tymor yma. Caerdydd eto, traed cyflym, cic rydd, ochr y cwrt. Bendant. Ciho yn disgyn, capten ddim yn cytuno, ond oedd hi bendant yn cic rydd. Cath ddim yn cytuno. Na, ni ddim, actually. Na, ni ddim. Dewch i ni fel eto, felly. Ie, falle. Dim tro... Os chi ddim yn gyfarwydd a gwylio ni ar sgorio, mae Cath Morgan o Ferthyr. Felly hwnna ddim yn ffawl o Ferthyr. Yn union, wrth gwrs bod e ddim. Mae hwnna'n bod yn cynedig yma. Ie. Nath i môr o mynydd hwnna, na gyd fi'n mynd i ddweud. Wel, y canlyniad yw cic rydd. Ond broblem, nawr, yw bod Ffion Price dros y bêl. Price i Gaerdydd. Popeth yn araf braidd, a Bowlands yn ddiolchgar am hynny. Dim cyflymder o gwbl ar yr ergyd yma. Oedd bach o gyfeiriad, ond ni disgwyl i ni roi troed i rig trwy'r bêl. Ni wedi ola yr hanner cyntaf. Sol gwaith ni wedi enwi Price. Croesiad hyfryd arall, Bowland allan, dag yn y golgeidwad. Ni'n cwestiynu digon, mae werth canmol. Chi'n dda fan yna. Jones i Wrecsam. A maen nhw'n rwystredig dros ben, chi'n synhwyro fe. Maen nhw'n cael noson anodd fan hyn yn erbyn Caerdydd. Ie, ond ti'n mo be, fi'n credu yn gyrfforol dyl, mae Caerdydd just lefel niwch, ti'n mo, a wedyn, pan mae chi'n ffeindio fe'n anodd i cadw'r bêl, mae rai bod chi'n ffit i wneud hynny. Pan mae Caerdydd yn wneud camgymeriad, maen nhw'n medru ad ennill y bêl yn ôl oherwydd maen nhw'n gyrfforol ar y lefel i frwydro. Dydy Wrecsam, o be fi'n gweld heddi, ddim yn medru gwneud hynny. Ac efalle, dyna pam ni'n gweld y cic rydd yma hefyd. Maen nhw just bach yn araf yn cyrraedd y bêl, a mae'r un peth yn arwain at y llall. Wel ie, rwystredigaeth yw e, ti'n modd, a mae'r amseru yn hwyr, a wedyn maen nhw'n ildio cic rydd, felly oherwydd nhw'n ffili cyrraedd yn gorfforol i'r daclo. Dwy fynd wedi fynd. Yn yr hanner cyntaf. Caerdydd yn mwynhau. Os na fwy i ddod. Price eto. Wel, mae'n chwipio nhw mewn. Mae'n werth gwylio'r cic rydd yma. Un cic gornel ddim yn berffaith. Be fi ddim yn deall o Dal yw, mae'r merched yn gwybod yn iawn ble mae'r gican yn mynd i fod, pam yn y byd nag os rhywun yn dal mas fwy ar y post yn pella, neu hyd yn oed yn fwy eang, mwyn ennill yr ail bêl. Fi ddim yn deall, mae wedi wneud beth i 6-7 gwaith pnaw yma. A chi'n gweld yr ystadegau, mae hi sydd wedi creu mwyaf o ran Caerdydd tymor yma. A chi'n gweld pam, dwi'n yn sioc. Gyfer un peth o fod diwetha hefyd. Ie, wrth i ni jyst aros am gic-ôl fan hyn, allai jyst llongyfarch ffrindiau agos ni'n y teulu, please. Nhw wedi cael babi dydd Sul diwetha. Nawr de. Ie, Helen a Richard Clement o Lanelli, a mae Thomas wedi cyrraedd. Ond dyw e ddim yn biafio ar un y bryd, dyw e ddim yn cysgu. Felly fi eisiau fe gwylio'r gêm a heno nawr, Thomas, a wedyn mynd i gysgu, please. Wel, croeso i'r byd, Thomas bach. Gwyn eich byd chi, newyddion hyfryd ar ddechrau'r flwyddyn fel hyn. Ie, gwylio'r gêm o wedyn cysgu, dim cysgu yn ystod y gêm. Na, achos mae fe'n ddiadfu hun yn ystod y nos, a mae yn cysgu trydydd. Ciho i Gaerdydd, Seren Watkins. Wrth i quite treoli. Watkins eto. Mae'n mynd i disgleirio yng nghanol y cae i Gaerdydd, llawn triciau, llawn hyder. Wel ambell un arall. Wel, Ciho yn fentro fan anodd. Wel, oedd hi wastad yn anodd.
Dim yr opsiwn gorau. Wel, na, a to be, fi'n eitha feirniadol o merched yn trio sgorio beth. Mae rai bod chi'n chwaraewraig safonol i wneud hynny, felly fi ddim cweit yn deall pam mae eisiau gymaint o chwaraewyr yn trio wneud hynny. Yn wedig, pam chi'n mynd yn gwynebu'r gol go iawn, oedd hi fel sy'n rhedeg i ffwrdd o'r gol. Holly Smith, dan ychydig o bwysau. Mae chwaraewyr Wrecsam, chi'n gweld ambell un fan yna, Rebecca Pritchard, dwylo ar ei gliniau. Wedi bod yn hanner cynta hir a blinedig iddyn nhw. Caerdydd eto. Yn gwbl gyfforddus ar hyn o bryd. Beth sy'n mynd i newid os unrhyw beth yn yr ail hanner. Holly Smith mlaen nhw unwaith eto. Mae amser fan hyn i daro. Sawl gwaith chi'n gweld goliau hwyr yn yr hanner cynta. Ergyd o bellter eto ar ôl clywed yr hybydd gan Cath. Emma Beinon yn amlwg ddim yn gwrando. Wel, a tyma beth, does dim llwyddiant yn mynd i ddod ohoni, chwarae teg i'r golgeidwad fanna Boland, tymod oedd hi yn y fan y lle. Dyw ergydiau fel yna, fel arfer, dal ddim yn achosi unrhyw broblem i'r golgeidwad. Mae'n fas fan hyn. Siap yn erbyn Coli sydd wedi sgorio 2. Serin y sioe yn yr hanner cyntaf yna i Gaerdydd. Dim rhyfedd bod y tîm rheoli yn cymeradwyo ar y blaen o 2 gol i ddim. Y pencampwyr yn sicrhau'r dwbl tymor diwetha. A dwbl i Coli yn yr hanner cyntaf yna. Blerwch amddiffynol ddim yn helpu Wrecsam. Caerdydd ddim yn poeni am hynny. Ewch nôl i glywed yr holl drafod ar ôl i ni fynd am egwyl. Caerdydd ar y blaen ar yr egwyl.
Croeso nôl i Stadiwm Dinas Caerdydd a mae wedi bod yn hanner cyntaf hir iawn i Wrecsam. Maen nhw ar eu hôl hi o 2-0 yn erbyn y pencampwyr a 2 gol ar blat i Eliza Colley wrth i Caerdydd fanteisio ar amddiffyn gwan Wrecsam yn yr hanner cyntaf yna. I'r pencampwyr ar y blaen o 2-0 yn erbyn Wrecsam fan hyn yn y brif ddinas. Croeso nôl ato ni, mae Gwenan Harris wedi ail ymuno a fi fan hyn. A Gwenan, ewn ni syth mewn iddi gol cynnar i Gaerdydd gan Eliza Colley, ond mae rhaid ni weid, oedd angen i Wrecsam fod lot fwy cryf yn amddiffynol. Ie, oedd piti cael ildio gol mor gynnar achos yna mae'n strwythu'r chwarae wedyn a mae cylluniau mynd allan o'r ffenest, ond geithon nhw cwpl o rybuddion cyn hwnna am faint o le oedd mewn tu nôl. Nhw'n chwarae 3 yn y cefn sydd falle bach yn newydd i nhw tymor yma. Yn jyst gallu gweld pa mor agored maen nhw. Na'n Forest ddim yn ennill y brwydr corfforol wedyn. Y golgeidwad boland i fi gorfod. Pan ti'n golgeidwad fel hyn, ti'n gallu gweld y holl cae. So ti sy'n gallu gwneud y penderfyniad glir, achos yn amlwg mae amddiffyn arall ddim yn gallu gweld unrhyw beth tu nôl iddi. O chwarae teg i Colley, jyst y ffordd nath i jyst bach o pwyth, really, parhau yn y frwydr, defnyddio cryfder, a wedyn pwyth i codi'r pêl gyda'i coes wan, jyst yn dangos pa mor hyderus mae hi ar hyn o bryd gyda'r goliau mae wedi sgorio yn ddiweddar. Ie, mae Eliza Colley'n cael tipyn o dymor. Dath yr ail gol wedyn ni, a Gwenna, mae rhaid wedi gol arall oedd ar blat i Gaerdydd. Ie, so fel mae'r chwarae'n dod ymlaen fan hyn, gallu gweld light foot allan. Nawr, pan ti'n chwarae fel ôl y sgellwyr, mae angen si, pan ti'n amddiffyn, os ti'n cael dy gofyn i wneud hynna yn amlwg, mae angen si cwmpa nôl mewn i siap. Mae hi'n cael ei dal yr ochr anghywir o'r bêl i fi, a dyna pam mae Fion Price gyda gymaint o le ti mewn. Mae pawb wedyn yn cael ei tynnu draw un, a dyna pam mae Wrecsam, mae Caerdydd gyda gymaint o chwaraewyr sbar yn y Cosby. So oedd Ciho di fethu ar yr ergyd gyntaf, wedyn fel ni'n gweld Colley eto yn y lle gywir, fel mae pob blaenwr angen bod yn y lle gywir yn dilyn mewn, ond ie, just siap amddiffynol Wrecsam i fi, bach yn naif. O ran Wrecsam, wedyn ni, dim lot o gyfleoedd. Maen nhw wedi cael eiliadau addawol. Newn ni weld nhw fan hyn yn y man nawr. Ond beth sy'n credu mission nhw newid ar gyfer yr ail hanner na Gwenna? Y system, siap i fi. Neu o leia newid y ffordd maen nhw gofni'r chwaraewyr chwarae o fewn y siap. Yna bod yn fwy cil yn anoddach i torri lawr, a wedyn ni gallu gweld y fflachiadau yma. So, hanner cyfleo maen nhw'n anffodus, maen nhw heb creu unrhyw beth o werth. So, yr un gorau falle oedd yr un yma ble o'n nhw'n cyntaf i bob bil, chwarae ymlaen yn gynnar, defnyddio'r gwagle sydd wedi cael ei gadael, un yn erbyn un, a ti'n gallu gweld fanna pam oedd hi'n penderfynu, gweld bod Chamberlain, mae wedi cael safle dechreuol yn weddol fellan y cae, o falle jyst i hanner y drychiad oddi ar llinell, ond mae angen fod yn fwy cil, yn fwy anodd i torri lawr yn y lle gyntaf i fi. Bendant i Gwennan, diolch yn fawr iawn am y tro. A mae cwmni arbennig gyda ni fan hyn ar sgorio, achos mae cyn reolwr Cymru, Jane Ludlow, yn rhan o'n tîm sylwebu Saesneg ni. A mae hi'n cadw cwmni i Nicky John. Yeah, diolch Sioned. Jane, we're so excited to have you here with us this afternoon. You're on commentary. I have to ask you about your first half impressions. Cardiff have seemed comfortable from the off, haven't they? Yeah, look, Cardiff City women are definitely the stronger team at the moment. Obviously, they had the early goal, but they're exploiting certain areas against Wrecsam, and it'll be interesting to see second half if Wrecsam are able to tighten up in those areas. Well, if you were Steve Dale, the Wrexham manager at this point, what are you saying in that dressing room? Are you making changes? How do you go about it? Look, in the game there are so many options. Obviously he's come here with a game plan. There's certain areas I'm sure aren't working as well as he'd like, especially defending and how they're getting into their back five, etc. There's lots of areas in the wide areas of the pitch right now. The Cardiff City are just looking up and going, oh my gosh, so much space. So that's definitely an area he'll probably try and address. But look, he's come here with a game plan. They're trying to play out of the back. They're trying to build. It's not quite happening. But it'll be interesting to see if they stick to their guns or if there's a slightly different approach second half. It's impossible to stand here next to you in the Cardiff City Stadium and not think about international football, of course. Big changes afoot for the women's national squad at the moment. What do you make of the move that Gemma Granger's made? Oh, look, I'm sure people will have their own views on it. Gemma's
she's an ambitious coach and nobody should hold that against her. But I think, you know, if you're in the environment, you'll probably be disappointed with the things that have happened recently. I know there's a little bit of change going on in other areas in the FAW from a women's and girls perspective as well. So it'll be really interesting in the next few months to see what the plans are and see how the FAW see the women's and girls game in the future. For the senior national team, it's an experienced group of players there. I'm sure they'll look at it as another challenge to try and do well in, I guess, and get used to the new manager as quick as they can. Jane, diolch yn fawr. Looking forward to hearing more from you during the second half. Fydd na gyfle I ymweld â Stadiwm Dinas Caerdydd eto heno am 9:00 ar S4C. Rhaglen arbennig yng nghwmni un o feibion y brif ddinas, taith bywyd Jason Mohammed. Taith unigryw gyda'r cyflwynydd Jason Mohammed. Hello, Ows, bore da. Yr hanes. Dave? Wow, I can't believe this. A'r hwyl. Ble mae'r traeth? Oh, mae hwn yn really cyffroes. Taith bywyd Jason Mohammed. Heno ar S4C Click a BBC iPlayer.
ato ni, Stadiwm Dinas Caerdydd. Mwy o Pêl-droed i ddod wythnos nesaf, a fi'n disgwyl mlaen i hon. Mae Criw Sgorion teithio lawr i Bournemouth wrth i'r tîm o'r uwch gyngrair herio Abertawe yn hedwaredd rownd cwpan FA Lloegr. Bournemouth yn colli i Lerpwl o 2 gol i 0 ar hyn o bryd gyda llaw, ond ymweliad Abertawe ar Stadiwm Vitality yn fyw nos Iau am 20 munud wedi 7 ar S4C. Da ni'n barod ar gyfer yr ail hanner fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd, felly nôl â ni at Gwenan Cath a Dylan. Diolch Sioned, croes yn ôl. Os ffordd yn ôl i Wrecsam, na'r cwestiwn mawr. Mae'n ffordd bell yn ôl, achos mae'n 2-0 i Gaerdydd ar yr egwyl. Y pencampwyr, y tîm ar y brig, y tîm nath sicrhau'r dwbl tymor diwetha. Dyn nhw wedi colli yn y gyngrair tymor yma, na tymor diwetha. Mae'n dipyn o record i fod yn deg. Mae wedi dod nôl i raddau hefyd Caerdydd, achos y Met Caerdydd ac Abertawe yn dueddol o reoli'r gyngrair yma. Ond tymor diwetha, a hyd yn hyn tymor yma, tîm Brif Ddinas sy'n rheoli yn yr meddiant yn syth. Sgen i beth gath i ddweud yn y stafell newid na o ran yr amddiffyn. Cwestiwn cyntaf i dda fi i Cath Morgan. A Gwenan Hanes yw os rhywbeth di newid yn dactegol ac ati o ran Wrecsam, ond yna broblemau yn syth. Cath, rhywbeth di newid? Na, a fi'n synnu, ti'n modd, achos o'n i'n disgwyl bod y Wrecsam yn mynd i 4 yn y cefn. Maen nhw'n edrych fel bod nhw yn teimlo'r bwysau fyna yn amddiffynol. A mae Ceren Alwn yn dan lot fod y bwysau bob tro. Ti'n modd, mae Caerdydd yn ymosod, ond does dim byd wedi newid hyd yn hyn, a fi'n tybio bydd Steve Dale o bosib yn dyfaru. Ti'n modd, os eif gol cynnar arall mewn o safbwynt Caerdydd. Digon yn ôl i Gaerdydd. Ond oedd hwnna'n enghraifft perffaith o City amddiffyn, so maen nhw'n chwarae'r un systemau. So Wrecsam gyda 2 blaenwyr yn ymosod fanna, Walsh yn delio gyda fe, ond y 2 chwaraeiraig arall wedyn yn culhau yn dod yn agosach i warchod, ble mae Wrecsam ddim falle wedi dod mewn mor cul, a dyna pan mae gymaint o gwagleoedd wedi bod. A i fi fydd yn diddorol gweld beth mae Lightfoot a Pritchard yn neud, cos maen nhw yn chasio'r gêm nawr, ond pan maen nhw'n amddiffyn, mae rhaid nhw bod yr ochr gywir o chwaraeiraig ar Bêl. Os chi yn ymuno gyda ni, Wrecsam yn newydd i'r gyngrair yma, yn sicrhau dyrchafiad haf diwetha yn bencampwyr y gogledd. Oedd yn ennill y gêm o'r gyfle am gyffyrddiad a seren y sio hyd yn hyn 2 gol i Eliza Colley, a mae newydd dawnsio'n glir o'r amddiffyn nôl a hi am symudiad gan Gaerdydd. Y pas ola ddim digon cywir, bydde honna di bod yn dipyn o gol. Ie, yn sicr, ti'n modd, Eliza Colley yn dechrau'r ail hanner fel nath i orffen yr hanner gyntaf, ti'n modd, mae'n gwynebu am ddiffynwyr, mae'n mwynhau'r elfen yna o'r gêm, ti'n modd, ydw i'n gallu mynd heibio i chwaraewyr i greu ymosodiadau, a wneith i hynny trwy gydol y gêm. Oedd hi'n edrych am y pas nôl fanna, just cydweithio dda rhwng y 2 blaenwr. Bant nhw eto, Ciho drwy'r canol, os na gol arall i Gaerdydd, heibio'r postyn. Wel, maen nhw'n creu cyfleoedd yn barod ar ddechrau'r ail hanner. Wel, yn syth bendol, ti'n modd, maen nhw'n achosi un broblemau i Wrecsam, yw Wrecsam heb dysgu gwersi. Ti'n modd, mae Cio fanna, i ni'n gwybod pa mor dda yw i fel dechnegwr, ond hefyd nawr, mae'n dangos cyflymder, mae'n dangos bod ni'n gallu mynd heibio am ddiffynwyr, a does gan Wrecsam ddim ateb o gwbl i'r ymosodiadau yma. Os rhywbeth, gael awgrymu bod yna fwy o fylchau ar ddechrau'r ail hanner? Na, fi'n cael ti ar un faint, os fi'n onest. Ond beth oedd y problem fanna? Sharp. Os mae Cio mynd i cael y pêl, os mae Sharp yn mynd lan, mae rhaid iddi naill yn mynd yn hollol dyn, iddi hi a pa i gael lle i troi, neu mae angen i just cwmp off. So os bod hi yn troi, mae mewn digon o wagle. Watkins, eto i Gaerdydd. O, sawl cyfle maen nhw'n mynd i greu yn y munudau agoriadol yma. Maen nhw wedi dechrau'n dda, yn fywiog. Price. Does yna gyfle prin i Wrecsam greu rhywbeth. Amber Lightfoot. Fi'n edrych am Suckley. Caerdydd eto. Cipio'r meddiant yn ôl. A nawr tro Caerdydd yw i golli'r meddiant.
Mae'n mynd i bod yn fywiog iawn ar ddechrau'r ail hanner yma. Caerdydd i fod yn deg. Ar y blaen hefyd o ddwy ddim. Sori, rhaid canmol y gol geidwad pan oedd Cio trwyddo fyna, achos rythodd hi allan a lleihau rongol, fi credu oedd hwnna'r effaith mawr ar penderfyniad Cio i ceisio dyle beth i'n gwneud yn well. Ond mae rhaid canmol, y gwaith nath bol am fyna, jyst i lleihau y fylchau y ronglau. Wel, i fod yn deg, mae hyn yn lwyfan enfawr i ddyn ag a i fod yn deg, y camgymeriad falle cyntaf, mae wedi setlo a mae wedi trio i reoli ei safle hi ar y tîm, a mae'n neud yn digon deg i fod yn deg. Wel, chi'n gwybod be, oedd y peniad yn iawn yn y pen draw, gan Sharp, Katie Sharp, ond dim ond hi oedd nôl, os oedd hwnna wedi mynd dros i ffenni, oedd Caerdydd yn glir eto. Ond y gymryd o fylch yna. Ie, a dyna'r broblem, mae ymysodwyr Caerdydd yn gyflym hefyd. A fel am ddiffynwr canol, eich chi'n naill ai yn gorfod medru bod yn dda darllen y gêm, camu mewn i ryngipio, neu bod yn gyflym. A prynaw yma, dydy Wrecsam heb edrych yn gyfforddus o gwbl. Hanner Power ddech chi oedd y symudiad na yn camu allan o'r cefn. Ac eto ddech chi coli y Cio yn ceisio cyfuno. A Cio yn yswedd y Ceyman yn y Caribi yn cynrychioli nhw'n rhyngwladol hefyd. Be, bryn joio'r tywydd yma do? Ie, wrth i bod. Nath rwy'n gweud rhywbeth am Ynys y Bari iddi, oedd hi'n meddwl bod hi'n cyrraedd rhywle tebyg i'r Caribi, fi'n credu. Barbeidau, Barbeidau, beth yw e? 9-10. Mae Cio yn gyffeiliad, mae hi y coli ymysg y goliau, a'r cicio cornel na yn glir. Coli deg yn y gyngor tymor yma, Cio wedi cael 7 hefyd. Ddwy wedi bod yn sgorio yn gyson. Mae'n edrych am fwy fan hyn. Cyfle arall i groesi i Serin Watkins. Ond mae crysau glas yn cywio bron ar y postyn pella yna, ond syth at Boland. Ie, i fod yn deg, Serin Watkins yn roed bel ar y postyn pella fyna. Holly Smith, mi oedd hi yna, ond oedd dim digon o bwer ar y peniad oedd y cyfeiriad yn gywir. Peniad yn syth at Charlotte Boland, un o'r newidiadau o ran tîm Wrecsam. Boland yn y gol, yn lle Delyth Morgan sydd na fel arfer. Boland di chwarae cwpl tymor yma. Phoebe Davies yn dechrau'n lle Libby Mackenzie. Mae Rosie Hughes ar y fainc, bosib bod chi wedi clywed am Rosie Hughes os chi'n gwylio'r gyngrair yma yn achlysurol. Wel, mae jyst yn beiriant sgorio goliau yna wedi bod yn galw trwy'r nos, so mae wedi cael anaf yn ddiweddar. Hughes, 100 o goliau mewn 46 o gemau i Wrecsam. Sgoriodd i 48 2 dymor yn ôl yn ei thymor cyntaf am hob cystadleuaeth. Dim ond 42 tymor diwetha, felly ni'n poeni bod ni'n mynd nôl siomedig dros ben. A i fod yn deg, mae wedi camu fyny i'r gyngrair yma, cael 10 gol gyngrair. Ond ar y fainc, achos anaf fergyd, bach o bellter yn Lily Jones, werth mentro. Ia, ti'n sôn am y faint, mae rhaid cofio hwnna. Mae Wrecsam gyda anafiadau a mae wedi effeithio'n enfawr ar y carfan sydd gyda nhw. I gymharu, falle mae Caerdydd wedi cael anafiadau mawr hefyd, ond mae gymaint fwy o ddyfnder, ond mae wedi cymryd Caerdydd beth degawd i cyrraedd y pwynt yma. So mae rhaid cofio hwnna. Mae datblygiad Wrecsam wedi bod yn anhygoel yn y blynyddoedd diwetha, a fi'n hyderus iawn bydd e'n parhau i ddatblygu hefyd. Achos oedd Caerdydd allan ohoni, o'n i'n gweud yn gynharach, Met Abertawe mwyn o lai, oedd y ddau dîm cryf yn y gyngred. Caerdydd yn ennill y gyngred tymor diwetha, ond bwlch enfawr wedi bod rhwng pencampwriaethau. Maen nhw wedi cryfhau cytundebau i llawer o'r chwaraewyr. Wrecsam hefyd wedi cynnig cytundebau i chwaraewyr, a mae jyst... Wel, mae rhaid dweud, mae jyst popeth am Wrecsam fel clwb yn positif ar hyn o bryd. Erbyn cefnogwr Casnewydd, falle ddim yn cytuno ar ôl beth ddigwyddodd ddoe a Rodney Parade. Tipyn o ganlyniad i Casnewydd. Datblygiad y gyngrair Genero yn ddiddorol hefyd. Toriad yn y tymor yn agosau, gen i weld pwy fydd yn cyrraedd y 4 ucha. Felly Gaerdydd fynd am yn ôl. Bari di ennill yn efo'n y Seinti Newydd pnawn. Mae Power dan bwysau. Ond yn rheoli'n dda. Mae hwnna'n buddigoledd campus i'r Bari. Fara teg. 4-1 yn efo'n y Seinti Newydd. Sy'n sôn am y gêm na pan gawn ni gyflech. Mae un o chwaraewyr y Bari nath i sgorio heddi wedi gadael Caerdydd. Gadael dan gwmwl. Daniel Broadhurst, ni'n sôn mwy
ar ôl hyn, achos mae Price yn croesi eto, mae Price di bygwth drwy'r gêm. Allen yn clirio i Wrecsam. Mae'n dod syth nôl. Unwaith eto, gymryd y grysau glas na. Cyfle eto i Ffion Price. Tafliad i Caerdydd. Ie, ni sôn am Broadhurst, felly mae wedi gadael Caerdydd ar ôl 11 mlynedd, a mae wedi gwneud sylwadau ar-lein am hyn. Caerdydd wedi ymateb i'r sylwadau, ond mae'n gweud bod wedi cael ei gwthio allan, gweud am ymddygiad amrhiodol o fewn y clwb. Mae un dyfyniad, mae'n rhaid fi sôn am hyn, colli pob ffydd yn hym y merched, dwi'n poeni am y chwaraewyr sydd dal yno. Mae'n ddatganiad pwerus dros ben. Dyna ni nôl ati, achos mae yna fwy yn digwydd fan hyn yn amlwg. Molly Kehoe, cic on, just yn gyflym, mae'n rhaid fi roi ymateb Caerdydd i hynny. Maen nhw wedi ymateb yn gweud mae lles y chwaraewyr i'r flaenoriaeth, a pan yn briodol, maen nhw yn ymchwilio mewn i unrhyw sylwadau fel hyn. Yn amlwg, falle mae'r peth pwysig fyna, gath yw lles y chwaraewyr, dyna'r peth pwysig. Ie, a fi wir yn gobeithio neu nhw cadw, tymod, y bywyd yn nhw o ran dweud sylwadau fyna. Mae'n bwysig tu hwnt bod y chwaraewyr yn mynd teimlo'n ddiogel a bod pob peth, tymod, sydd yn digwydd, a maen nhw'n cael eu diogelu, neu y gwir yw, tymod, ble mae mwg, tymod, mae tan, a mae rhaid i bobl ymddiried yn y chwaraewyr, os ydyn nhw'n datgelu bod problemau. Sorry, just i pwyntio, ond mae fe yn anffodus y patrwm sydd wedi datblygu o fewn, nid datblygu, ond mae'n patrwm sydd wedi cael ei amlygu yn ddiweddar o fewn gêm y merched, a Pêl-droed yn gyffredinol, ond falle fwy yn gêm y merched, sy'n siom, a fi wir yn gobeithio bod nhw yn gweld difrid, the seriosity o... Difrifoldeb? Diolch, Cath. O'n i stryglo hynna. O'r sefyllfa yma, achos mae'n bwysig na'r peth gyntaf dylai bod mewn unrhyw lefels, dim ots os bod y plant ifanc i'r tîm llawn, dynion gêm y merched, bod lles y chwaraewyr yw'r peth pwysica, a fi yn gobeithio bod lleisio nhw yn cael eu clywed. Ie, fel ni'n gweud, Caerdydd wedi ymateb, clwb yn ymwybodol o'r sylwadau, os oes pryderon yn cael eu codi, maen nhw'n cael eu cymryd o ddifri. Felly, mae'n troi'r ymateb yna. Wrth i'r croesiad yma, chi'n am eiliad, o'n i'n meddwl bod ni'n mynd dros ben Charlotte Bolland. O'n i'n cael cipolwg o'r fainc fyna, nag yn ni? Rosie Hughes, o'n i'n mynd i ofyn i chi, beth chi'n neud fel rheolwr? Ydych chi'n taflu Rosie Hughes mlaen ar ôl anaf yn mynd amdani, neu chi'n meddwl yn negyddol? Does dim ffordd yn ôl fan hyn, saes mentro Rosie Hughes, ond edrych o fryd o mlaen ta beth, sy'n newyddion da i ni ac i'r Wrecsam. Ie, fi'n credu, tymod, os geith i hanner awr nawr, fel mae'n argoeli, jyst i cael falle egni nôl mewn i'r coesau, Cyryd y Galon yn codi, bod hi'n teimlo bod hi yn gweithio yn ddwys ar y cae. O bosib geith hi ddim effaith ar y gêm, ond fel hi fel unigolyn, mae cael munudau mewn i'r coesau mor bwysig ar ôl cyfnod o anafiadau. Ie, os yn amlwg bod hi yn y sgwad, mae'n barod i ddod nôl i chwarae rhywfaint, ti byth yn twli rhywun syth nôl mewn. Mae'n adeiladu'r munudau lan, a ti'n nhw dim byd i colli yn y modd yna. Mae'r pwysau ar Caerdydd, maen nhw moyn cael rhywbeth allan o'r gêm, well colli yn fy marn ni, 4-0, a chi wedi mynd amdani. Nawr, na ddim o gwbl. A ble mae'r gwelltyn na fi gydio ynddo fe, chi byth yn gwybod, os gan nhw un gol. Ni yn hollol realistig, dim ond un tîm sydd wedi rheoli'r gêm yma. Fi'n credu oedd na un ergyd wan gan Wrecsam yn yr ail hanner na, fi'n credu na unig ergyd ar y targed, o be dwi'n cofio'n iawn. Ond, Pêl-droed, mae'n gêm ryfedd weithiau. Un eiliad, un gol, ond falle bod Wrecsam nôl mewn i hyn. Anhebygol, Cath, ond dwi'n amhosib. Dyw e ddim yn amhosib, ond maen nhw wedi cael prynawn anodd. Tymod, ar y lefel yma, fi'n credu fel wedodd Gwenan, maen nhw'n dysgu, maen nhw'n magu profiad, maen nhw'n dangos hyder fel garfan. A i fod yn dig, mae rhaid rhoi clod i Steve Dale, tymod, y ffordd mae fe'n reoli y tîm yma, tymod, dim byd ond clod iddo fe, ond anaf cas. Wel, a falle eiliad sy'n crynhoi y gêm i raddau, oedd hi'n dacl cwbl deg, Caerdydd y fwy penderfynol, falle just dim yn mynd yn iawn i'r Wrecsam heno. Na, ond ti'n ma be, pa bynnag mae'r anodd yw hwn,
a mae yn anodd, a mae Gwen a Finne wedi cael gemau i Gymru, nid jyst o'r lefel clwb. Llawer. Ie, fi lot fwy na ti. Pam chi o dan bwysau, a dyw ddim yn bleserus i wario ynddo, ond mae yn adeiladu cymeriad. Mae yn sicr yn helpu chi fel unigolyn. A mae rhaid i bawb cymryd cyfrifoldeb. Ni'n sôn am bod yn gorfforol ffit. Nid swydd y clwb yw i sicrhau bod unigolion yn gorfforol ffit. Mae rhaid i'r unigolion yma cymryd cyfrifoldeb eu hunan. O fi a Gwen, o'n i'n redeg yn y bore, o'n i'n redeg amser cynno. Be bynnag yr angen wneud yn cyfrifoldeb i oedd hynny, a neb arall. Uchafbwyntiau'r penwythnos, nosbori, am hanner awr 19 eto nos Mawrth. Cofiwch bod yna'r rai player S4C clic. Wrth gwrs, holl gym yr Brif Adran. Yn anffodus, cafodd un gym i gyhurio Aberystwyth yn ebyn Met Caerdydd yn gylch i weld y Bali ennill yn ebyn y Seintiau Newydd, Abertawe ennill yn Pontypridd, a Caerdydd yn ennill yn ebyn Wrecsam. Mae'r cwestiwn ar ddiwedd y frawddeg na ar hyn o bryd. Mae'n cwestiwn bach iawn yw gyda hanner awr i fynd. Ond gylch i weld y gemau hefyd. Seintiau Newydd yn ennill cwpan cynta'r tymor. Cwpan y gyngrair. Nathaniel MG. Ni wedi bod yn edrych ti ar cyngreiriau is hefyd. Ebys yn chwarae Flint yn y gogledd, felly hwnna i ddod. A nawr de, mae Rosie Hughes yn camu i'r cae. Rebecca Pritchard sy'n gadael. Ond Rosie Hughes, seren Wrecsam dros y tymhorau diwetha. 100 o goliau mewn 46 o gemau. Mae'n dipyn o gêm. Roedd wedi sgorio mhob gêm cyn yr anaf. Heb law am y fydd y golled yn erbyn Caerdydd. Fe gollen nhw 2 i ddim yn erbyn Caerdydd. Wedi sgorio mhob gêm cyn hynny. Heb law am honna. Anaf bach cyndolig. A mae'n ôl Rosie Hughes yn swyddog carchar hefyd. Tipyn o gymeriad. Chofyd, cyd-digwyddiad yw mae'n siŵr. Mae ar y cae ymwneud. Dyma Wrecsam yn ymosod. Jyst yn edrych ar ôl y Pêl yn dda chwarae teg. Ni wedi gweld bod hi wedi mynd reit up top fel bys ni disgo defnyddio cyflymder hi. A wedyn mae Cara Jones wedi mynd allan i'r ôl y sgellwr dde a jyst edrych ar ôl y Pêl. Deni'n amddiffynwyr mewn ac yn rhyddhau'r Pêl yna. A hefyd, be, wneith hyn nawr, wneith e codi cwestiwn yn meddwl Megan Bowen a Walsh. Achos bydd ddim un ohonyn nhw eisiau marcio Rosie Hughes. A mae hynny'n bydd dda yn feddyliol i Wrecsam. Ydych chi'n siarad am chwaraewyr tîm eraill cyn y gêm, fel tasach chi'n amddiffyn, chi'n ymwybodol iawn o'i bygythiad nhw? 100%. Ydych chi'n ddoli beidio, mae'n siŵr? Ie, a hefyd ar llaw arall wedyn, achos yn amlwg bod ni wedi bod yn gwneud mor dda. Mae'n hyderus yn y ffordd mae'n chwarae a ddathlu pan mae'n sgorio gymaint o goliau. Bydd y chwaraewyr yn benderfynol o ddim roi'r cyfle yna iddo hi hefyd. Hanner awr i fynd. Dewch chi weld beth sydd i ddod rhwng nawr a'r chwiban ola. Dim wedi bod yn noson orau i Wrecsam. Ydym yn gallu newid hynny. Nid am y tro cyntaf, ni'n gweld Adams yng nghanol y cae. Kelly Adams yng nghanol y cae. A Seren Watkins sydd ar y bêl nawr. Jyst i cael gafel ar bopeth. Unrhyw fygythiad gan Wrecsam. Maen nhw'n tawelu'r cyfan. Price nawr de. Ni'n cael cyfnod tawel o ran Ffion Price yn croesi. Mentro bellter, wel, o'n i'n mynd i wei bod ni'n bell dros y bar. Mae'r bêl na'n dechrau symud. Wel, nes ti ddim gweud enw hi, achos wedys ti ddau arall, a fi'n credu oedd hi'n meddwl, tio be, fi'n mynd i dangos bod fi hefyd fan hyn, ond na, chwarae teg, oedd o'n anodd jyst y ffordd ddim bwltio. Mae hi wedi bod yr un mwy o dawel allan o'r tair yng nghanol cae am y beinon, ond hyfryd i gweld hi nôl. A mwynhau pêl-droed hi hefyd ar ôl gadael Abertawe. Ond i setlo mewn yn dda fan hyn. Ie, beinon yn cyrraedd yn yr haf, degawd gyda Abertawe. Mae dau tocyn tymor ar y fetch, ym sôn am Swansea.com. Mae'n Abertawe o'i choryn i'w sawdl, a mae'n choryn fan hyn yng Nghaerdydd. Felly Holly Smith sy'n gadael nawr, Michaela Cook yn dod mlaen yn ei lle o'r Academy, 19 oed yw Cook. Mae pawb yn dweud, wel, chi'n gofyn amdani, chi'n cael un gair, cyflym. Cyn aelod o Academy Coleg y Cymoedd? Nawr de. Mae'n gloi. Dyna ni arbenigraig. Arbenigraig ta beth, ond... Cyn ddisgybl. Cath yn abod pawb, enghraifft arall i chi. Y dydd yn ôl. Megan Bowen. Yn hapus i daro honna allan. Yn erbyn ei fysyglu. Dros 1000 yma, 1300 wedi mentro yma, digon o hetiau bobl. Mae angen
diolch iddyn nhw, diolch am y cyfle i fod yma hefyd, achos mae'r tywydd yn ofnadw. Mae chi wario teg i bob un ohonyn nhw sydd wedi dod allan heno. Nid y tro cyntaf i Gaerdydd chwarae yma, mae werth gret gweld nhw'n mynd dros y 1000 unwaith eto. A chi'n ni oedi wrth i Wrecsam geisio creu rhywbeth. Caerdydd sy'n clyrio. A mae'n hawdd edrych y gwmpas a gweud dim llawer yma. Mae dal yn uwch na unrhyw dorf fel chi yn cyngor y dynion uwch cyngor JD. Yn aml dros ben, felly mae'n wych cael nhw yma. A werth fi sôn hefyd, o'n i ar Barc Gen yn neithiwr, mae'n bron dwbl faint oedd yn gwylio rownd derfynol neithiwr. Felly am y tywydd yn ofnadw. Felly diolch i chi gyd, na'n diolch iddyn nhw'n unigol. Ond warau teg, mae'n braf gael gymaint o blant ifanc yma. Mae hefyd adeiladu'n ar y bach, dyna sy'n digwydd. Ar ran Brif Adran Genero, camau bach yn y camau yn bwysig. O, Ciho hyfryd, mae wedi disgleirio. Yn grif hefyd, dal yno, ennill y tafliad, gwaith campus gan Molly Ciho. Just y gwaith bach na mewn gêm, felly dwi'n yn gol, dwi'n yn creu cyfle, just eto mor bwysig. Ie, a ti'n meddwl pen lawr yw i, dwi ddim yn brolio, dwi ddim yn gwneud ffas am dim byd, mae'n weithgar tu hwnt. A fi'n credu bys unrhyw un eisiau rhywun fel hi yn rhan o'i tîm. Gath i ryw gyfnod ar brawf yma dros y haf. Fi'n credu bod nhw wedi gweld yn gyflym iawn. Oedd hi ar gael yn Caerdydd i'r wyddoi. Nawr eiliadau fel hyn sy'n achosi problemau hefyd. Blerwch. Mae coli di mynd lawr. A mae dal ar lawr. Yn ymestyn am y bêl. Mae'r ffordd mae'n dal i choes. Felly bod nhw'n di damsgyn o'n nhw. Felly dyna sydd wedi digwydd. Credu falle bod nhw'n jyst wedi sefyll ar ei ffigwr nhw bosib. Ond y bêl yn bwnsio bob man. Be ddigwyddodd fan hyn, gwerwch? Fi'n credu nath i bach o gyffyrddiad gan Cerin Allen fanna, ond fi'n credu bod i wedi falle troi ar ei ffigwr ni hunan o bosib. So, Dela, ti'n sôn am datblygiad y gyngrair. Fi'n credu, tysi yna, yw'r ffaith bod nhw'n newydd o rwyddo. Maen nhw wedi rwyddo ddwy yn ddiweddar, ond Caerdydd newydd o rwyddo. Kerry Walklet o West Brom wedi chwarae gyda Watford, Charlton, Reading. So mae jyst yn dangos bod chwaraewyr nawr yn meddwl bod y gyngrair yma ni'n werth i ymuno gyda, a mae y rwyddo chwaraewyr fel hynna ond yn mynd i codi'r safon hefyd. So, ni'n gweld Walklet wedi cyrraedd, Kerry Walklet, sydd wedi ddod o'r West Brom, cwpl o fisoedd yn ôl, yn chwaraewraig creadigol dros ben. I'n Davish y rheolwr di sicrhau llofniod hi. Sgwyd wedi gol y tymor i West Brom tymor diwetha. Chi ddim yn ddrwg. Chwarae teg. Ia, fi'n credu y nod mwyaf yn amlwg yw y datblygu, ond os bod Caerdydd am yn edrych ar hyn o bryd fel bod nhw'n tebygol o orffen yn gyntaf, cyrraedd gyngrair y pencampwyr, bod nhw'n medru mynd trwyddo rhwng gyntaf ar hyn o bryd yn Nghymru ni ebellill yn mynd trwyddo am cyfnod hir, a dyna'r cam nesaf. Gymaint o debygrwydd rhwng Merched Caerdydd o Seintiau Newydd, mae rai fi gyfaddau. Ni'n sôn am Ewrop ac ati. Rhediad cryf fan hyn gan Gaerdydd eto, os na rhywun ar y postyn pella. Price yn cyrraedd na. Molly Ciho a Price. Bron cyrraedd yno, ddim coet. Gymaint o amser, gymaint o le. Gan Watkins a croesiad sy'n gampus unwaith eto. Cam sefyll yn y pen draw. Yn sy'n gweld cipolwg o fygythiad Caerdydd. Ansawdd da gan y croesiad fyna, ond cyn hynny mae Ceila Coc yn rhoi croesiad syfdanol mewn i'r chwech. Mae rai dweud Gwen yn chwerthin ar fy ansawdd eiliau fyna. Ond na fi dysgu, fi'n mynd i ysgrifennu nhw lawr. Just hwnna cyn disgybl, so ni'n... Na, just... Roi nhw lawr notch pan mae'n cyn disgybl. Fi'n sylwebu ar chwarae da. Fi am mynd i ysgrifennu ni. Tackle gadarn gywir. Gair da, syfrdanol. Hoffi hwnna. Diolch da. Ni'n cael gymaint o hynny o gyfleoedd i ddefnyddio geiriau fel syfrdanol heno, ond Caerdydd ddim yn poeni am hynny. Gwell gan Siap o ran Wrecsam. Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Dwi'n yn siŵr os yw Rosie Hughes wedi cyffwrdd y bil. Eto, mae wedi nawr. Mae'n gallu creu rhywbeth i Wrecsam. Tric bach yn syth. Mae wedi ennill ticor na rhyw thîm. Mae'n dda iawn yn y sefyllfa un yn erbyn un, a dyna beth mae pob blaenwyr moyn. Dwi'n cael y cyfle i cymryd ymlaen, ond mae profiad. Eisiau bod mos fyna, just yn sefyll lan mor dda mae'n gallu, a unwaith mae'n mynd heibio wedyn. Yn digon agos i wneud y slide tackle.
Un cic corner hanner cynta, un yn y ddau lanner. Dyma hi, dyn nhw'n gallu creu rhywbeth. O hon, mae'n ei dda hefyd. Eto, riliadau bach yna. Maen nhw'n dal i pen. Karen Allen yn enwedig yn y canol. Sy'n awgrymu bod hwnna'n gyfle. Ti'n be, o'n i'n meddwl bod yna yn drosedd fyna. Fi'n credu bod rhywun wedi sefyll ar troed Walsh fyna yn y cwrdchwyr. Ond chwarae teg, hynny yw, mae Wrecsam fyna wedi mentro mynd am y bêl gyntaf. Maen nhw wedi neidio y fwy o'r uchel, ond nhw just yn anffodus fyna. Mae Karen Allen yn gwybod yn iawn tra mor agos oedd hi fyna, ond o leia maen nhw wedi ennill y bêl gyntaf fyna. Ia, yn y sefyllfa yna, ti just gorfod wastad meddwl bod y person o flaen. Ti'n mynd i methu'r pêl, so ti'n gallu gweld ar y eiliad ola, nath y dycio, cos ti'n meddwl bod y person o flaen yn mynd i ennill e. Ond rhaid ti just bod yn really positif yn y sefyllfa, wastad meddwl bod nhw'n mynd i methu. Mae wedyn cael y cyffyrddiad. 20 munud i fynd, ydw i'n synhwyro bod Wrecsam yn dechrau meddwl pam lai mynd amdani yn hyn. Dwi'n meddwl bydd aw yn yr 20 munud nesaf. Mae'n anodd iddyn nhw yn y brif adran yn amlwg. Ond, maen nhw'n drydydd. Yr unig dîmau sydd wedi curo nhw yw Caerdydd ac Abertawe. Felly dau o'r clybiau mwyaf cryf yn y gyngor. Felly maen nhw wedi addasu'r gyngor i fod yn deg. Ie, yn sicr. A newn nhw adlewyrchu, tymod, a gwybod yn iawn bod nhw wedi cael cyfnodau anodd. A newn wedi goddi cadref, del, tymod, mae'n anodd iawn, nag yw e, tymod, i deithio'r hyd a lle Cymru i gystadlu. Ond i fod yn deg, fi'n credu bod nhw wedi cael tymor i'w chofio a fe bod y gwenu adeiladu. Na beth sy'n bwysig, dim nawr, ond beth sy'n digwydd ymhen 2 flynedd. Faint o chwaraewyr dyn nhw'n gallu denu mewn i'r garfan, i'r gwella. Faint o gefnogaeth, tymod, mae'r tîm gyntaf yn roed nhw. Ni'n gwybod bod hynny yn safonol uwch na unrhyw un arall o bosib yn yr adran. Felly mae digon o bethau bositif dyn nhw gallu. Maen nhw jyst mewn lle diddorol am hwnni. Rwy'n chi'n meddwl am y perchnogion a diddordeb a'r buddsoddiad, y lleoliad hyd yn oed. Maen nhw'n y darn bach na yng Ngogledd Cymru. Reit ar bwys y ffin, mae yna opsiynau ran chwaraewyr o Loegr ac ati. Mae yna gymaint o Gymru yn y tîm, mae'n braf iawn. Maen nhw'n... A chi'n gwybod gyda'r tîm yma, dyn nhw'n mynd i golli buddsoddiad, fi'n credu. Mae'r buddsoddiad yn mynd i gynyddu yn y tymhorau sydd i ddod. A wneud merched, cael ei ysbrydoli i wario i Wrecsam, fel mae merched yn eisiau wario Abertawe, Caerdydd, mi fydd merched y Gogledd, eisiau gytundeb i wario dros Wrecsam. Ia, ti'n beth, hwnna yw'r peth pwysicau i fi, yw bod y ffaith bod y tîm oedd iau yn cael ei sefydlu a gosod allan yn gywir nawr i ddatblygu, so bod yna patrwm am y sylfaen iddyn nhw adeiladu lan trwyddo. Canmol Wrecsam, neu'n sôn am y dyfodol, ond y presennol yw Caerdydd, y bant nhw unwaith eto, Emma Beinon, Ciho. Wel, gymaint o ledau, nath i droi pawb a mentrod yr ergyd hefyd, ergyd y wan yn y pen draw Boland, ond just y presenoldeb yr ymwybodaeth o beth yn digwydd o'i chwmpas i. Ie, ond mae rhaid i merched Wrecsam yn gwneud yn well. Mae 5 chwaraewyr yn gwylio hi gyda'r bêl ar ei thraed. Mae rhaid i rywun cymryd cyfrifoldeb, mynd at y bêl, rhoi pwysau, mae'n chodi ei pen, a wedyn mae'n seithi gyda 4 chwaraewyr o flaen. Ie, ti'n beth, fi'n credu, actually, y reswm pam yw diffyg symudiad Caerdydd fyna. Oedd e'n hawdd i amddiffyn Wrecsam achos oedd popeth reit o flaen nhw. Os oedd rhywun yn neud symudiad mewn tu nôl, mae'n mynd i tynnu rhywun allan, mae'n mynd i creu bach o fwlch. Credu falle mae Caerdydd jyst i... Wel, fi yn meddwl maen nhw wedi tynnu troed nhw off y sbarddyn tipyn bach. Eilyddio fan hyn, Seren Watkins yn gadael, tipyn o gyfraniad. Ganlu hi heno. Tia Richardson ymlaen yn ei lle. Un arall nath ymuno yn yr haf, gyn capten gyda Met Caerdydd. Sgorio yn y gêm ddiwetha hefyd. Tia Richardson. Ac yn gadael y sgoriwr Colli, dim hat-trick i Eliza Colli yn dymor goliau. Mae wedi cael heno. Y ddwy yn syml, ond chi angen bod na. Ac Olivia Basham sy'n dod ymlaen yn ei lle. 19 oed, ymddangosiad cynta yn y gêm ddiwetha. Nath i ryw gwarter awr yn ebyn y Seintiau Newydd, creu gôl hefyd. Yn chwarae'n fwy aml, y tîm dan 19. Yn chod, mae'n sgorio 8 mewn 8 i'r tîm yna. Felly, gret, gwych cael y cyfle fan hyn am ryw gwarter awr. Ie, yn sicr, ti'n modd, a mae'r chwaraewyr yma yn cofio'r
achlasuron fel hyn, tymod. Maen nhw'n anelu I fod ar y cae o flaen ei theulu ac ei perfformio. Tymod, ar diwedd y dydd dal, mae'r chwaraewyr yma eisiau cymryd y cyfleoedd, maen nhw'n derbyn, felly mae e'n beth enfawr I chwaraewyr ifanc I cael cyfleoedd fan hyn yma. Libby Mackenzie yn dod ymlaen I Wrecsam. Cyn disgybl. Na un arall. Sorry, ond dyna, hynny'n ffaith. Mae nhw'n gweud bod hi'n hoffi sgorio bellter. Yw hwnna'n wir, Car? Na, gyda. No, iawn, digon Sa'i teg. di dysgu hynny yng Ngholeg y Cymoedd. Na, mae Libby yn ferch hyfryd. Nath I deithio, I aros lawr yn Bont y Pryd am 2 blynedd. So, I aros gyda teulu mwyn astudio gyda ni, felly mae'n nôl adre yna. Lily Whitefoot hefyd wedi dymlaen gyda llaw. Wedi, wel, ambell I ymddangosiad o'r fainc yn diodd o'r sgorio o'r fainc. Falle bydd Cath yn angytuno dan ystadeg yn ei jocan. Ond ie, blwylyddio ymwysodol falle. Oedd an Wrecsam hefyd, Rosie Hughes yn herio. Dros y glas yn ei amgylchynu. Cryfder yn gwneud gwahaniaeth. O, troi'n hyfryd gan yr eilydd. Cyffyrddiad cynta gan Basham. Beth I gyfle arall. Basham, Dana White, syth ar y cae, syth mewn i'r gêm hefyd, a maen nhw drwodd fan hyn am gyfle I Gaerdydd. Keyhole, cyfle o bellter, o heibio'r postyn mae'n mynd. Nath I popeth yn iawn, ond yr ergyd ddim yn gywir. Rhaid canol Basham fyna yn y symudiad. Y ffordd nath I jyst dal y bil lan, a ddim yn gorfodi unrhyw beth, tynnu'r bil nôl, a wedyn Keyhole. Mae'n rhaid fi cwestiwn I bolan, sori, ond beth yn y byd ydy hi'n neud mor uchel allan o'i gol, sgan I dim syniad, achos mae gymaint o amryw ynwyr fyna, wedyn fydd hi'n siomedig iawn I fethu'r targed, ydy mae'n bell allan, ond jyst angen pasio'r bil. Targed mawr I pasio'r bil mewn i'r rwyd wag. Nath I ddim edrych I fyny, gen I weld yr ail chwarae yna, eto, mae Malcolm Allen yn ystod yn gweud di'r gol ddim yn symud, a dwi'n derbyn hynny, di'r gol ddim yn symud. Os yw'r gol yn symud, mae problemau ydych chi. Ond oedd yn edrych o bod I ddim wedi edrych I fyny, jyst cael cipolwg bach I weld beth oedd o'i blaen hi. Dyna fi'n gyfle, a mae wedi chwarae'n dda hefyd. Heno, Keyhole, dyma hi unwaith eto. Wrecsam yn clyrio. A difyr beth o'ch chi'n gweud hefyd. Caerdydd falle troed oddi ar y sbardyn, nhw'n ymlacio ryw ychydig. Gêm berig weithiau, ond yw'r Wrecsam ddim wedi gallu bygwth I gosbi hynny, a mae Ffion Price. Os yna'n gyfi'n creu, mae'n nôl ar gwaith amddiffynol. Ond na beth yw cael yr ochr gywir, hwnna'n gallu ddal yn reidol, yr ochr yr anghywir, ond gwaith galed I weithio nôl. Fe bod hi'n rhoi hi mewn sefyllfa amddiffynol dda yn erbyn Lightfoot, ond mynd nôl i'r pwynt wedys ti, sori, am Basham yn dod arno, cael y cyfle yna. Na beth o'n i'n sôn am pwysigrwydd, datblygiad y gêm, nid jyst buddsoddi nawr yn y tîm gyntaf a cael pobl mewn, ond buddsoddi yn y sylfaen ar y patrwm o dan, fel bod y cyfleoedd yna ar gael, ond jyst yn edrych ar hwnna eto, fi yn siomedig. A fydd hwnna'n redeg trwy pen hi. Fi'n gwybod hwnna fel cyd-blaenor. Dwi'n methu cyfleoedd fel yna I sgorio, a un open goal, ti'n modd. Os ni ddim yn gwybod hynny, Gwen? Fel amddiffynol? Ges ti 1 neu 2 gol, Do, ti'n iawn. paid selio dy hunan yn ffyrdd na. Waw yn disgyn. Noson lib dros ben yn y brif ddinas. Fi o'r Odwyn out gyda llawn y pwynt sylwebu heno, ond dyna ni Gwen yn Harris, Cath Morgan, Katie Sherwood, Jane Ludlow. MB. Sawl cap sydd yn ni. Mae hats dy fi, yn sim cap dy fi. Mae yna gapiau diri. Hwna'n beder yma. Mae pawb dros 50. Dros 200. O'n hawdd. Dros 200. Mae Storm Isha wedi ymddangos unwaith eto. Mae Keo'n poeni Wrecsam eto. Kehoe. Ac eto, chi'n mwyn be? Oedd Basham yng nghanol popeth ac yn opsiwn unwaith eto. Mae Basham wedi creu argraff rhywun, a mae'r glaw oedd yn drwm ta beth yn drymach erbyn hyn. Kehoe eto. Sharp yn gwneud digon. Ar olygfa yn dweud y cyfan. Croesiad peryglus. Peniad da gan Karen Allen, y capten. Cyfle eto I Ffion Price. Beth I gico nel arall.
Wel, fi'n credu bod ni wedi bod yn lwcus nag ni gyda'r tywydd, achos mae wedi ildio am spel mawr yn ystod cyfnod y gêm yma, ond yn anffodus mae wedi ail ymddangos am chwarter awr olaf. Fi falch ni lan fan hyn. A fi. Price i Gaerdydd. Mae'n dros e. Ddim yn ôl y dyfarnwr, maen nhw'n chwarae ymlaen, tackle gadarn. Price eto, chwipio honna mewn. Tia Richardson yn gadael i Cook. Yr eilyddion, Richardson ar cyffyrddiad! Yr eilydd yn taro ac yn dathlu Tia Richardson. Yr eilyddion yn cyfuno. Cook ar croesiad. Richardson ar cyffyrddiad. Mae'n gol hyfryd, mae'n heiddi honna. Mae'n dair i ddim. Wel, yr awydd i TJ Richardson eisiau cyrraedd y bel yn gyntaf. Na'r angerdd, os ych chi'n benderfynol o gyrraedd y bel yn gyntaf o flaen yr amddiffynrhaid, a mae croesiad o'r safon yna yn ffeindio chi, wedyn y gwir yw, mi oedd hwnna'n chwip o gol. Wel, fi'n mynd i ailadrodd yr ansoddau wedi tro diwetha, a oedd hwnna yn croesiad syfrdanol, yn rhoi jyst mewn i sefyllfa ble mae Richardson yn gallu mynd ymlaen ac ymosod. Eto, falle cwestiwn ni siap Wrecsam, ond mae rhaid i canmol Caerdydd yn y ffordd maen nhw creu, a mae gwasanaeth o'r ysgelloedd wedi bod yn wych trwy'r noson. O, dysges i hynny i Michaela Cook, a dros y 2 mlynedd. Gyda coes chwythi hefyd. A, no. Enyddio wedi bod yn y cyfamser, Erin Lovett sy'n mlaen i Wrecsam. Chwaraewr y tymor. Gan y chwaraewyr tymor diwetha, mae nhw wastad yn wobr bwysig. Mae'n ambell y chwaraewr yn cael triniaeth fan hyn, anaf i'r golgeidwad Cerin Chamberlain. Bydd hynny'n poeni Caerdydd. Mwy o Pêl-droed i ddod gyda llaw. Ni wedi sôn am gwpan Lloegr, gwpan Hero'r Alban sy'n dechrau mis Chwefror i ni. Y Seintiau Newydd yn Falkirk yn y 4 ola. Maen nhw wedi ennill un cwpan y Gyngrair. Maen nhw'n glir ar frig y Gyngrair, 15 pwynt yn glir ar frig y Gyngrair. 4 rownd cwpan Cymru a'r 4 ola yn yr Alban. Sgwni, os na 4 cwpan i'r Seintiau Newydd tymor yma. Werth gweld hon eto, dwi'n credu. Y croesiad a'r cyffyrddiad, Gwenan. Ie, croesiad wych. A ti'n methu gofyn mwy wedyn fel blaenwr neu un o'r chwaraewyr canol cae. Jyst cael y gwasanaeth yna mewn i ardal ble ti'n gallu ymosod. A ond angen y cyffyrddiad lleiaf. A Richardson yn cael yna. Yn amlwg mae'r tymhorau a'r popeth wedi dod hefyd, a mae hwnna wedi gwneud yr arwynebedd yn fwy llithrig. Sy'n actually wedi helpu hi yn y modd yna. A dyma newydd y dyma, un o'r chwaraewyr newydd sy'n cyrraedd. Tipyn o newydd yn yr wythnos, Kerry Walklett wedi gadael West Brom ym mis Medi, wedi chwarae ar lefel uchel. Ond Cerin Chamberlain yn gadael nawr de. Caerdydd yn gorfod eilyddio'r golgeidwad. A does dim eilyddion ar ôl gyda Caerdydd nawr. Wel, dwi'n mynd i angytuno. Cael Anna Phelps yn dod yn caich, cael newydd golgeidwad. A mae 17 yw Anna Phelps gyda llaw. Ie, nawr hynny yw, be fi'n dweud yw nawr. O, ar ôl hwnna, sorry. Does neb ar ôl. Ni'n meddwl sy'n cwestiwn. Gwen cer lawr a rhoi crys glas ymlaen. O'n i wedi drysu yma. Anna Phelps Y dim yn y tywydd yma, diolch. 17 yw i, yn di ymuno o Bontypridd wythnos diwetha. Nath i chydig o funudau yn y gêm diwetha. yn erbyn y Seintiau Newydd, oedd hi'n 5 i ddim ar y pryd i Gaerdydd, 2 i ddim heno, yn ennill eto yn sgorio. Ni sôn am yr hediad mas dyn nhw yn y gyngrair heb golli. Yr hediad anhygol. 32 o gemau, cyngrair heb golli. 32 nawr, achos, wel, ar gair syfrdanol na, bydd angen i rhywbeth mwy na syfrdanol ddigwydd i bethau newid. Felly bydden nhw wedi cynt 33 o gemau heb golli, ennill 28, 5 yn gyfartal. A bant nhw eto, Cio yn heiddi gol, beth am yr eilydd, sydd wedi creu argraff heibio un, dal yno, Price yw'r opsiwn, mae Cio yn y canol, a Price yn taranu hon dros y bar, symudiad da. Oedd angen i'r bel yna aros ar y llawr gan Ffion Price fan'na. Mae'n codi'r bel, falle bod hi
o bosib yn mynd am ergyd ei hunan. Mae wedi edrych lan ar i weld ble mae'r gol geidwad, ond y 2 chwaraewraig yn aros ar y postyn pella. Fi'n credu os oedd y sgôr yn 0-0, bys yna wedi cael ei tynnu nôl, jyst falle jyst bach o fwy o ryddid nawr, ond jyst siomi fi bod dim fwy o cyflymder ar y pas trwyddo i Basham, achos bys i wedi bod trwyddo wedyn, am wedi gofod jyst checio rediad hi, a bys yna wedi bod yn ffordd dda i Cyroni. Perfformiad bach dda sydd wedi ddod arno. Chi'n gallu gwneud gormod o ran ystadegau weithiau, ond mae ystadegau Caerdydd yn y gyngrair ers nhw golli diwetha yn dweud y cyfan. Fel o'n i'n gweud, 33 o gemau ar ôl hon. Bydden nhw wedi ennill 28 ohonyn nhw, 5 yn gyfartal. Sgorio 111 a ildio 19. Falle bydd e'n 112 cyn bo hir. Ond Wrecsam yn camu mewn, taco bwysig yn amddiffynol. Hughes i Wrecsam, Rosie Hughes. Ond ymlaen fel eilydd ar ôl bod allan gyda'r anaf. Mewn gêm fel hyn, wastad yn mynd i fod yn heriol i ddweud y lleia. Yn gwell gan Wrecsam. Diolch i Hughes. Yn dair i ddim. Nos yn anodd. Yr eilydd, ifanc. Yn Caerdydd yn mentro fan hyn. Yn dod allan ohoni. Mae'n dair i ddim, mae'n 5 munud i fynd. Y hyder yn amlwg yn uchel. Felly mae'n beio nhw. Ie, joio hwnna ddo gan Anna Phelps yn dod arno, jyst y hyder. A'r pwyll i wneud yna o blaen. Wel, tacl nerthol i ddweud y lleia. A mae Karen Allen di brifo, mae hi ar lawr. Nath hi mewn yn gadarn yn erbyn Basham, yr eilydd ifanc. Mae'n edrych mae Allen sy'n brifo Hughes i Wrecsam, y basno. At Whitefoot, cam sefyll. Mae chi'n ame, mae dyna fydde canlyniad y cyfan. Ie, fi'n credu Kenan Allen fan wedi brifo ei ffigwr wrth wneud y tacl yna o bosib, ond oedd e'n amseru dda, chwarae teg, dwy tacl gadarn fan'na. I fod yn deg i Basham, mae'n codi lan, dim ffys, mae'n cymryd mae'n ferch ifanc a dwi ddim ofn unrhyw beth cyrfforol. Mae wedi creu argraff i fod yn deg. Sôn am, oedd chi eisiau gwneud fel eilydd am ni, ymlaen, creu argraff, mae'n bendant i gwneud hynny. Ydy, mae wedi. A fi jyst wedi hoffi'r ffordd mae wedi chwarae hefyd. Mae pen i lan yn gyson. Ddim eisiau dynnu'r gol geidwad, ond o leia mae pawb yn cael y cyfle. Hughes at Cara Jones. Os na gol fach gysur i Wrecsam. Caerdydd wedi ennill yn ei herbyn nhw yn gynharach tymor yma yn y gyngrair o 2 i ddim. A'r un sgôr sydd o'n i ar un o bryd heno, oedd hi'n 2-1 cwpl o wythnosau nôl yn llws y gyngrair rhwng y tîmau hefyd. Felly, cybiad de o 2 ohonyn nhw. Caerdydd ag Abertawe yw'r nemesis o ran Wrecsam hyd yn hyn tymor yma. Yr unig gemau maen nhw wedi colli. Gofyn i dy i fynd. Fi'n credu bod wedi stopio glawio gyda llaw. Jyst newyddion. Y syfrdanol eto, Carl, y newyddion syfrdanol. Diolch, mae gymryd y clod am y derm yna. Cadarnhad ar y sgrin, 1312 yma. Mae'n werth nodi hynny. Gwych gweld hynny hefyd. Fi'n cofio Lowry Roberts, pennaeth Pêl-droed merched. Gynt o'r Gymdeithas Pêl-droed o ddechrau tymor yn gosod yr her. Bydd na fwy yn gwylio'r merched na dynion tymor yma. Oedd hi'n iawn. Dim Caerdydd yn y gyngrair, yn uwch gyngrair, oedd hi wedi. Bydd na fwy o... Mynd i'n mynd i gael gemau yng Nghyngrair y Merched gyda mwy o dorf yn uwch Gyngor Cymru na gemau'r dynion yn uwch Gyngor Cymru. Mae'n gywir. 2 funud i fynd. Nath o ddadle lawr ar y cae ar un o bryd. Ciho. Erin Lovett. Cael gair fach.
Wel, mae'r dyfarnwr wedi arfer gyda disgyblu pobl, so fi'n siŵr bod y broblem fyna. Mae'r dyfarnwr wedi cael gêm dda iawn. Mae rhaid... dweud o'n yforydd yma. Na, i dan o'n neges heno, fydd e'n hapus iawn. Fydd e'n mor da iawn. Bydd e wedi cael y peth positif gan ti, Cath. Gyson Oedd e'n gywir. pryderu am hwnna, mae'n rhaid i gweud. Yn digwydd yn aml. Falch iawn o glywed. Yn y cymryd hynny, ie. Richards, y dyfarnwr, yn athro, dyna'r cysylltiad, so gan bod chi'n drysu, pan bod ni'n afon y dyfarnwr. Ie, yn y funud ola, fan hyn. Caerdydd dal i gystadlu ar eilyddion di creu argraff, a mae hwnna'n falle'n tanlinelli'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. Tia Richardson, ond croesiau da hefyd gan Power. Ddim yn glanio gwedwch, a chwaraewr newydd, Walklet. O, sgiliau da gan Walklet, mae'n troi. Walklet i Gaerdydd. Cibolog i chi. Pam oedd gymaint o gyffro, pam nath Caerdydd gyhoeddi bod ni'n diarwyddo Kerry Walklet. Digon o sgiliau fan yna. Wel, a to bydol, geith i digon o gyfleoedd yn ymysodol i ddangos ei ddawn. Y fwy o'r bêl geiff i ar amser ar y bêl, y fwy o'r neith i disgleirio, felly mae ei chyfraniad hi yn syth yn dangos bod hi'n dalent. O, Caerdydd eto drwodd, golgeidwad allan yn bell. Bach rhy bell, falleCio. Yw Cio amdano eto, ac unwaith eto chyfwyn Pêl yna, mynd allan. So beth, ond Keren Allen, just yn ansicr o'i safle falle. To be, oedd Boland yn ddim yn yderus fan'na, mae rhaid dweud, oedd hi'n poeni fi'n credu am wneud y benderfyniad o dod allan ac yn rithro nôl, ond ie, Cio, fi'n credu bydde Cio bach yn siomedig gyda falle ei perfformiad o flaen y gol. Mae wedi cael o bosib 3 neu 4 cyfle gwirioneddol dda i sgorio. Ydy hynny ddigon teg eto, ni'n gweld Basham i mewn yna, Keren Allen. Oedd hi dal ati, o'n i'n siŵr yn y hanner cyntaf, ddi yn sicr dros ben, o fawr y teg, fe'n y gyferiad yna. Ie, yn sicr, a mae wedi cael prynawn bach anodd, mae rhaid dweud, ond i fi, mae rhaid i reolwr cymryd bach o cyfrifoldeb, trwy helpu'r amddiffynwyr yn lle chwarae 3. Cic Lornel Gampus unwaith eto. Mae Price wedi... Mae jyst i chwipio nhw fewn trwy'r nos, dan y bar, dan drwy'n y golgeidwad, jyst wedi chosi gymaint o broblemau i Wrecsam. Ie, ac un peth gallwn ni falle barnu Caerdydd yw bod angen i'r merched cael fwy o want i cyrraedd y bêl yn gyntaf gyda'r croesiadau yna, achos gewch chi ddim well wasanaeth. Abertawe wedi ennill yn gynharach ym Mhontypridd. 6 pwynt o fwlch ar y brig ar ôl y fuddugoliaeth yma. Am sefyll yn fyna, a mae'n hen bryd ni ofyn pwy yw ser yn y gêm. Cath Morgan sy'n dewis. Wel, mae rhaid i fi ddweud, mae Kelly Adams wedi bod yn ddylanwadon iawn, mae rhaid i fi ddweud, ond heno, ar ôl sgorio 2 gol, mae ser yn y gêm yn mynd i Eliza Colley. Wel, pam lai, 2 gol, dechrau'r cyfan yn y hanner cyntaf. 10 gol mewn 5 gêm cyn heno, wedi ychwanegu at hynny heno. Felly mae wedi cyrraedd 10 gol am y tymor yn y gyngrair, 20 gol am y tymor ym mhob cystadleuaeth. Chi'n meddwl dadled hynny, Cath? Wel na, i fod yn deg, mae wedi cael ei eilyddio hefyd, ond mae'n weithgar, mae wastad yn trio rhoi pwysau ar amddiffynwyr Wrecsam, a mae wedi gwneud hynny'n dda iawn hen yma. Ond mae rhaid dweud, mae chyfraniad Kelly Adams hefyd angen i ni sôn am hynny, achos mae hi wedi bod yn wych yn angori fyna yng nghanol y cae. Mae lan na gyda'r prif sgorwyr, Rosie Hughes, Katie Osford ar 10. A chi'n gweld yr opsiynau sydd yn nhw. Wel, am gicor nel, Fion Price. Dath i'n tarani hwnna ar draws y gol. Beth sy'n dal eich sylwch chi hefyd, jyst yr eidyddio ran Caerdydd, mae chi Ciho, Colley yn dechrau. Wedyn mae Walklet yn dymlaen, Tia Richardson yn dymlaen a sgorio. Mae 4 mas gyda anafiadau yn nhw. Mae nhw'n gryf dros ben. Wel, a pan mae dyfnder gyda chi wedyn, mae digon o elfen gystadleuol o fewn y garfan, ymysg sesiynau ymarfer. Mae pawb eisiau llwyddiant wrth gwrs, ond mae pawb eisiau cyfrannu hefyd. Felly, mae'n dda iawn i'r glwb, mae rhaid dweud, am nhw ar ei fyny ar hyn o bryd, nag nhw. Tar cem Rosie Hughes. Dim look. Hon yna Beinon i Gaerdydd. Walklet. Ffigio hyfryd gan Ciho. Bant nhw unwaith eto. Os na gyfle hwyr yn gol arall. Gol geidwad allan. Y cyfle yn diflannu. Trwy stredigaeth
yn y pen draw i Michaela Cook. Eto, mae Cook di creu argraff ystod mlaen. Do i fod yn deg, mae wedi cael digon o le allan ar y chwyth fyna, ond mae pob peth mae wedi wneud, mae wedi bod ar y drod flaen, mae wedi bod yn bositif, mae wedi wneud y penderfyniadau cywir yn gyson a trio chwarae'r bêl yn ymysodol, mewn safle ymysodol o'r cychwyn cyntaf, felly fod yn deg iddi, a mae'n anodd dod yn enwedig yn y tywydd yma, mae'n anodd iddi, ond chwarae teg iddi, mae wedi chyfrannu'n da iawn. Mae glaw nôl, gyda llaw, jyst rhoi rhyw ddiweddariad i chi o ran y tywydd. Mae fel bod rhywun yn troi'r tap ymlaen a wedyn diffodd y tap. Fi ddim cweit yn siŵr sut mae'r storm yma'n gweithio. Dyn nhw'n diffodd y tap digon. Sbio grymu ni ar hyn o bryd. Rosie Hughes i Wrecsam. A'r chwiban yn dod ar cyfan i ben. Caerdydd yn dathlu, y pencampwyr yn glir ar y brig unwaith eto. 3 i ddim oedd y sgôr yn gynharach yn y tymor. Mae'n 2 i ddim unwaith eto i Gaerdydd yn erbyn Wrecsam. Eliza Colley sy'n yn y gêm 2 iddi hi. Kelly Adams wedi cael cymoniaeth gan Cath Morgan hefyd. Molly Kehoe yng nghanol y cyfan. A'r enwau yma yn dangos yn glir i chi pam mae nhw sydd ar y brig heb golli eto tymor yma. Mae'r daith yn parhau, mae'n 2 i ddim. Dewch i ni gael ymateb, lawr â ni, at Nicky John. Well, Ian, the unbeaten run of the champions continues. Congratulations. How do you react to that one? Yeah, it's all positives. You know, I thought we did really well throughout the 90 minutes. I think in possession we could have been a little bit better, but out of possession I thought we dominated the whole game, and I can't really remember a big chance that they had in the game. And you know, it just shows that the players are all together. They're all playing as a unit. They're all fighting for the badge, and that's all you can speak about. You looked comfortable from the word go, it has to be said. I mean, particularly in that midfield, like a well-oiled machine. Exactly, you know, the girls all know what they're doing. You know, we thought they'd match us up in our shape, and they did really well. Credit to Wrecsam, they did really well. I just thought that out of possession, we dominated every 50-50, every tackle. And we just showed the team spirit that we got at the moment. And, you know, if we keep doing what we're doing, take it off one game at a time, you know, we're going to have our rewards at the end of the season. Would you have liked to have seen a few more chances, maybe found the back of the net a couple of more times? Oh, definitely, but listen, we're creating a lot of chances, and, you know, I think sooner rather than later, I think there's going to be a big scoreline, and we're getting there at the moment, but we take 3-0 against a really good team against Wrexham all day. Another 2 for Eliza Colley as well. Also, Tia Richardson, you must be really pleased to see her come off the bench and do that as well. But overall, as you say, a really strong team performance. Yeah, credit to Liz. You know, I think since she was out of the team for a couple of weeks, and I think that really triggered something inside her, and she's been scoring goals ever since. I think she can be the best player in this league if she really wants to. She's young, I think she's hungry, and she's fighting for everything. Credit to Tia, you know, coming into the game, we thought if we brought her in later on, there'd be chances, and she put it away really well. And, you know, again, credit to the whole team, credit to the staff, everyone for putting together and just showing how much of a tight-knit group we are and how positive we are. Well, Ian, enjoy that result this evening. Llongyfarchiadau mawr. Thank you. Dyna ni, felly buddugoliaeth arall i'r Adar Gleision, a dyma canlyniadau eraill Brif Adran Genero. Gath y gêm rhwng Aberystwyth a Met Caerdydd, gath hwnna i gohirio, felly mae'n 2 gêm arall iddi Abertawen Curo Pontypridd o 2 gol i 1, ac am ganlyniad i'r Bari yn meddi'r Seintiau newydd o 4 gol i 1. Daniel Brotes nath adael Caerdydd wythnos diwethaf yn sgorio i'r Bari gyda llaw, ond mae'r Adar Gleision ar 6 pwynt yn glir ar frig y tabl tra bod y bwlch yna rhwng Wrecsam a'r Seintiau newydd wedi lleihau i driphwynt yn unig. Mae Gwenan Harris wedi ail ymuno a fi, a Gwenan, oedd hi noson gyffwrddus i Gaerdydd hyn, oedd hi wastad yn mynd i fod yn her enfawr i Wrecsam, o rath y bwlch o ran rhwng safon y ddau glwb, nath e ddangos ar y ca hyn o'ma. Nath e, yn anffodus i Wrecsam, ond o'n i gallu gweld wedys i'n credu yn sylwebaeth o ran dwfnder y carfan, ni'n gallu gweld maen nhw wedi cael eu taro gyda anafiadau, mae Caerdydd hefyd, ond mae jyst y diffyg, gwahaniaeth yn y safon fanna gyda Caerdydd, ac yn gorfforol hefyd, fi'n credu oedd Ian Darbyshire dweud fanna, jyst pa mor dda oedden nhw oddi ar y bêl, yn ennill pob pêl gynta, a oedd hwnna'n amlwg iawn heddiw, a jyst y safon yna gyda penderfyniadau hefyd. Hwnna, newn ni ddadansoddi mwy yn y man, o newn ni nôl lawr at Nicky John. Well, Eliza, a great result this evening. Another couple of goals for yourself to add to the tally as well. How do you reflect on that one?
You know, I'm pleased. I think it was a good game from the whole team today. We all stuck together. We all showed that how much of a big occasion it is in front of fans and how much the fans actually want to be here and watch us. So we wanted to come out here and show them that women's football is on the map and that we can play football. You just mentioned they're sticking together, and also that's something that the manager alluded to as well, that this is a really together group of girls, and that showed out on the pitch this afternoon. I mean, yeah, it's like a family. Like we're all like one team. We're all together. Subs. If you're not on the pitch, everyone's always supporting, and it's just nice to be around. Molly, how much of a challenge was it out there this afternoon? Because I think, in fairness, you did everything but score today. Yeah. Obviously scoring is what I always want to do, but today I wasn't lucky enough to score. I didn't have my best game, but you know, I have to keep positive and keep moving forward. It was a really strong team performance as well, wasn't it? Particularly in the midfield there. Everyone knows exactly what they need to do. What about this Wrecsam side? How much of a challenge did you find them? Because you've already beaten them 3-0 once already this season, and you've done it again today. Yeah, I mean, we knew they were going to come out hard, and you know, them being away and us being home. But I think they're a really good team. I think us sticking together and working together, and obviously training all the time, and with Ian, he's a good coach. And Eliza, can I ask you as well about the experience of coming back to this stadium to play? It's got to be special to be here in the Cardiff City Stadium. I mean, yeah, it's always big for us. You know, it's best team in Wales. You know, probably the best stadium in Wales as well. And as a team, we all know it's such a big occasion for all the fans to come and watch us. We just want to put on a good performance. How determined are you as a squad to keep this unbeaten record that you've got going? Yeah, I think obviously we're unbeaten this whole season. Was it last season as well when I wasn't here? Yeah, I think so. Yeah, so it's been like 2 seasons now, well, a season and a half, and I think we always want to win. We have 1 draw this season, but I think if we keep playing how we are and sticking together, we'll be unbeaten. Listen, huge congratulations on the result today. Eliza Colley, you are the player of the match this afternoon. I'll ask Molly to do the honours. Llongyfarchiadau mawr, many congratulations. Thank you. Llongyfarchiadau enfawr I Eliza. Gwna newn ni edrych ar goliau Eliza yn y rhanner cynta. Mae nawr di sgorio 20 gol ym mhob cystadleuaeth tymor yma. Mae'n dipyn o dalent, nag yw i? Ydy, a beth fi'n hoffi yw just y ffordd sydd gyda hi i ffeindio ei hunan yn y sefyllfaeth gywir. Ni'n gweld fan hyn, mae'n parhau i frwydro, mae trasol o popeth ddim yn rhoi unrhyw beth lan. A wedyn just bach o pwyll o flaen y go, codi'r coes ac yn obeithio. Mae angen bod yn positif yn y sefyllfa. A'r un peth fan hyn, gallu just gweld y ffordd mae'n darllen y gêm, darllen y chwarae. A jyst yn dilyn mewn, jyst yn ymwybodol, falle bydd yna cyfle'n dod, falle ddim. Ond os ti'n rhoi dy hunan yn y sefyllfa yna yn gyson, gei di dy wobrwyo, a nath yna digwydd. A chwarae tig, pwyll hefyd yn golf yna, fi gofyn pobl yn meddwl, mae gyda rwyd wag. Mae hwnna'n actually really anodd, achos oedd e'n dod i fel oedd hi'n bowtio, oedd e'n just cadw pen i dros y bil. Lewn ni nôl at Nicky, pwy sy'n gyda ti nawr? Steve, you've just had a chance to talk to your team. What was your message to them? I think, obviously we've got to take a few positives out of it. I don't think we matched them as much as we probably should have in this game. I think, coming into it, we were looking at the positives from the last cup game. I think we got punished for mistakes. We've given 3 soft goals away really today, and ultimately when you're playing against the best teams, they're going to take those chances and punish you. How much did your shape today contribute towards Cardiff being able to take the chances that they did? I don't think it was a shape. I think we did it for a purpose. We did it for a reason, because I think when we've set up in our normal shape, they've took advantage of us. We decided that we needed to match them up because there was a lot of positives in doing so. It's just obviously when you're playing against good teams, it was difficult to sort of get a grip on the game, and they're ruthless when they've got the ball. They take the game away from you by keeping the ball for long periods. Do you think that it's important sometimes to remember that you are a newly promoted side in this league, and what you're doing here is building foundations for the future? Absolutely, and I don't think anyone would have thought that we'd have done what we've done so far this season. And on reflection, yes, we're still a newly promoted team. We're punching well above our weight, I think, in our first season. So we've got to take a lot of positives, and we've got a good run of games coming now against the teams that are trying to pip us to that 4th spot. So we've got to take our medicine today and go from there and
make sure that we get the maximum points going into the next 2 games. And at the end of the day, it's been another great experience for the girls coming down to this stadium and playing against the champions. Absolutely, and I think a lot of them will look back on fond memories. Really, the last 12 months we've played in front of 9,500 at the racecourse, played at the Swansea.com, and then again another fantastic venue here in the Cardiff City Stadium. So they've earned that right to play in these stadiums, and it's only going to be getting bigger and better. So long may it continue. Steve Dale, diolch yn fawr iawn, thank you. Diolch, thank you. Ie, mae wedi bod yn noson hir i Wrecsam, a un aelod o garfan Caerdydd wedi joio, Emily y Labrador. Nes i eitem bach gyda Emily a Chloe cyn y Nadolig fo honna ar YouTube sgorio. Gwenna, newn ni gael cipolwg ar drydydd gôl Caerdydd. Tia Richardson yn rwydo i'r Adar Gleision. Be nesti o'r gôl yma? Ie, llwyth o le gyda Cook. Nath i ddau i cadw'r bil mewn, dyfydd cyflymder hi. Lot o le eto, nath Caerdydd defnyddio'r ysgelledd yn arbennig o dda. A nath i roi e mewn i ardal ble mae blaenwyr a chwaraewyr canol cae Caerdydd yn gallu ymosod arno. A dim ond angen y cyffyrddiad lleiaf oherwydd pa mor wlyb mae'r arwynebedd. O'n nhw'n effeithiol iawn. O'n nhw'n wastraffus weithio o flaen gol, gallen nhw disgwyl lot fwy, ond o'n nhw'n effeithio pan oedd angen bod a perfformiad proffesiynol iawn. A jyst i'ch atgoffa chi, mwy o Pêl-droed i ddod ar S4C wrth i'r sylw droi at cwpan FA Lloegr. Bournemouth yn erbyn Abertawe yn fyw nos Iau am 20 munud wedi 7. Gwenna'r Caerdydd yn edrych yn eithriadol o grif prynhawn yma. Wrecsam i gêm nesaf nhw yn erbyn y Seintiau newydd triffwyn sydd rhwng y ddau glwb. Mae honna'n mynd i fod yn gêm enfawr. Mae'n gêm mawr hefyd achos yn amlwg maen nhw'n agos o ran ardal. Fydden nhw'n siomedig, fi credu ar ôl colli heddiw i'r Bari perfformiad arbennig o dda. Ond mae'n bwysig, na beth sy'n bwysig yw'r ffordd chi'n ymateb. Chi byth yn mynd i ennill pob gêm yn y gyngrair, fi gwybod mae Caerdydd moyn wneud hwnna, eto, ond mae'n rhaid chi jyst codi pen ar ôl perfformiad fel hwnna, jyst dysgu'r camgymeriadau, parcio'r reina, wedyn edrych ar cryfderau gwendid i'r tîm nesaf, Seintiau, a wedyn jyst gweithio i cryfderau chi a chi'n gallu mosod ar hwnna. Gwennan, diolch yn fawr am dy gwmni di heno. Felly Caerdydd yn symud 6 phwynt yn glir ar frig tabl Brif Adran Genero. Cofiwch mwy o Pêl-droed i fyw i ddod ar S4C wythnos yma wrth i Abertawe deithio i Bournemouth yn cwpan FA Lloegr. Yn wrtho fi, Gwennar, a'r criw i gyd fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Diolch am eich cwmni chi yn yma nos da.